Dr. Do Kham pen ei innkuan zong kisam mahmah ve hangin, ahi zongin ah America gam sung leitung mun tuamtuam ah Zomite in kisam mah siang e maw ci-in ah ka lungsim ah kilo in ah kihehnem ing. Tua manin tuni-in bangbang ahi zongin ah Pasian hunsa lai mawk. Pasian hong pai ta uh ci-a a sam hi mawk. Tua manin ah tuni takin, zan nitak a kipan tuni tak a hun nitak nihna ci ni in ah, den ciangin zong vai khempeuh a hun, geelna, zakna, vaihawmna a kicing takin kizasak ding ahih manin ken bangbang gen kei ning in. I vekin dingto in ah Siante la hong khahkhia la, tua sa in ah tu kik loin tuni in ah Reverend Dr. Sei Kam To Thang in ah i kipat nading thungetna neihsak le ci. I vekin dingto ni. En ven ka tenna gam ah, ei mite a zo lo, ei mi Inn le lo ka nei lo a, lei inn sang a pha zaw, van a inn nuam ka nei hi. Ngakla ve, tua khuapi ka tun hun ding, To Jesu a khut bawn ka len ni ciang, lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw ci-in lungdam in la ka sa ding. En ven tuuno ang lai-a, melsia mi bawi tampite, vanmi bang mel en lang, Topa'n bawlpha khin zo ta. Lei-ai ko siatnate, kham lukhu in khut uh, a lutungte ziazia, suang manpha tawh kisem hi. Ngakla ve, tua khuapi ka tun hun ding, To Jesu a khut bawn ka len ni ciang, lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw ci-in lungdam in la ka sa ding. Sihna hanmual hong liamsan, a paisa i le ngai, hih lei gentheihna gam nusia in hong pai un ci. Kei ngai in kap kei un la, kei omna hong pai un. I tun ding hong ngak la, van khuapi pan khut hong van, khut hong ngak la ve, tua khuapi ka tun hun ding, tua khuapi ka tun hun ding. To Jesu a khut bawn ka len ni ciang, a khut bawn ka len ni ciang, lungdamna khituite luang ding a, kei hong honpa aw ci-in lungdam in la ka sa ding. Let's pray. Heavenly Father, we thank you so much for this hour, that even though we are mourning for our brothers and our father, and yet you give us life and you give us healthy so that we can comfort one another at this hour. Oh God, we remember that our life is not in our hand. As James said, life is just like a vapor that can be vanished very soon. Oh God, this hour, we cry and we shed tears, longing our brothers, longing our friend. And yet, oh God, we come to know that our life is not in our hand. Oh God, this time we acknowledge that you are mighty and powerful, and you promise us that you will come back and take us the place where you're gonna make for us. Father God, this time, comfort one another. We invite Holy Spirit. At the same time, oh God, be with us once again, because we are Jehovah, you are Jehovah Shalom. And I pray that, Lord, this meeting, this service will be meaningful to all of us and encourage each one of us with your power and with your spirit. Lord, I pray and commit this hour into your mighty hand. In Jesus' name we pray. Amen. Please be seated. Thank you. Before we go any further, I would like to call special in our midst, Reverend Don Couch, Eastland Assembly of God Church, where our brother Dr. Do Kham, pastor, and then he would share whatever he has in his heart tonight. And let's welcome him. Come to the podium. It's a great honor to be here this evening. 21 years ago, yeah, brother, come. Ai thei ban campaign ni le. I came to Tulsa to pastor Eastland Assembly of God. Tuma kum 20 lai ina kei Eastland AG a pastor ka hi hi. Very shortly after arriving, I met Pastor Chin Do Kham. Ka tun zawh sawt lo ina Pastor Chin Do Kham ka mu hi. He was serving as the prayer pastor of the church, Eastland Assembly. Eastland AG a amah pen thungen pastor sem hi. He and I became good friends, and so we spent time together. Hun hoih takin a zang khawm ina lawm hoih mahmah zong ka suak uh hi. We spent many hours praying together. Thungetna hun tampi tak, nai tampi tak ka zang khawm uh hi. This man had a passion for God. Pasian a dingna lungtang a kipia mahmah, nuntakna a kipia mahmah mi khat ahi hi. And he had a heart for the world. Leitung a dingin a itna nei mahmah khat, leitung a it mahmah khat ahi hi. In the book of Ephesians, the 4th chapter and the 11th verse, Efesa a lian 4, a neu 11na gen mah bangin ah, Paul the apostle said, he gave some apostles, some prophets, some evangelists and pastors and teachers. Paul in a gen mah bangin ah, pawlkhatte pastor, pawlkhatte thuhilhsia, pawlkhatte hilhsia, ahi zongin ah, amah in ah eite talent a tuamtuam tek hong pia hi. For the maturing of the saints, Thu-um mite a picin nadingin ah, to do the work of the ministry, Pasian nasepna a nasep nadingin, for the edification of the body of Christ. Khazih pumpi a kip nadingin ah Pasian in ah tuamtuam eite tungah letsong hong pia hi. Pastor Chin Do Kham understood this scripture well. Pastor Chin Do Kham in ah Lai Siangtho tel mahmah hi. Above all else, he wanted to train people to do the work of God. Tua teng bek tham lo in ah mite hoih takin a pattah nuam, a cil nuam mi khat ahi hi. I am very mindful of the fact that few people really should be known as apostles. Mi tampi tak lakah tawmkhatte phial mah in ah hi, apostle za cihna ngahna, nungzui cihna za ngahna ciang dinmun tungdan ka mu hi. But I believe that Pastor Chin Do Kham really was an apostle of the faith. Pastor Chin Do Kham pen sawltak taktak, apostle taktak hi ci-in ka um hi. As he went all over the world building the church, Leitungah pai kawikawi in ah, khualzin kawikawi in ah, Khazih gam a dingin ah Pasian pawlpi a lamna sungah, and training people to do the work of the ministry, Pasian nasepna dingin mi tampi tak a cil le a pattah mi ahi hi. He truly fulfilled the Great Commission. Pasian i hong sawlpina kammal pen amah in ah a kicingsak dia, tangtungsak dia sem mi khat ahi hi ci-in ka um hi. If I were to compare him to any character in the Bible, Lai Siangtho sunga thu-um mite tawh ka tehkak tak ciangin, I would compare him to King David. Amah pen David kumpipa tawh ka tehkak nuam hi. David was a man after God's own heart. David kumpipa in ah Pasian maipha a mu, Pasian lungtang a tuak mi ahi hi. And I found Chindo Kham to be a man after God's own heart. Ken Pasian lungtang tuak mi hi ci-in ah Chindo Kham pen ka mu hi. Even when he failed, he was willing to admit it and repent. Mawhna sungah a talkhak ciang, a pialkhak ciangin ah zong kisik kik in ah Pasian kiang mah a zuan kik hamtang mipa ahi hi. And that's a valuable lesson for all of us. Tua pen eite a dingin ah lak theih ding, tinkhangsa i ngah theih ding ahi hi. No one is perfect. Kuamah in ah kicing tak lo hi hang. But this was a godly man. Hih pa pen Pasian mi khat ahi hi. I want all of you to know, I vekpi in i theih ding ka ut in ah, and most of you here tonight are from Burma. Tuni tak a om tamzawte le ahih kei leh Kawlgam mite. The greatest passion of his heart Pasian i lungtang le tua banga lungtang sunga veina lianpi in ah bang hiam cih leh, was that you would come to know Christ as Savior. Nang in ah Jesu na theih nading, Gumpa le Topa na theih nading ahi hi. Amen. We're very sad to have lost Pastor Chindo Kham. Tuni in ah Pastor Chindo Kham in a nuntakna, Topa kiangah hong paisanna tawh kizui in ah nakpi takin i dah hi. It seems to me that he died of a broken heart. Ka ngaihsutna in ah amah pen lungtang kitam kham a si hi cih bang dan phial in ah ka ngaihsun hi. A heart broken for lost people. Tuni in ah a mangthangte a dingin ah a lungtang kitam zan mi khat hi ci-in ka um hi. But he is already in the presence of our Savior. Ahi zongin ah amah pen i Gumpa i ang sungah tung khin ta hi. For the Bible says to be absent from the body is to be present with the Lord. Lai Siangtho in a gen mah bang hih leitung panin ah paikhia in ah leitung a om nawn lohna in Pasian mai-ah Pasian ang sungah tung khin zo hi cihna ahi hi. And he has already heard these words. Tuni in ah hih amah in ah hih teng khempeuh a za khitsa ahi hi. Well done, good and faithful servant. Ka ta aw, na nasep hoih hi, ci-in ah Pasian pahtakna ngah mi khat hi dingin ka um hi. I'm very grateful that he touched my life. Ken nakpi takin ka lungdam mahmah, ka nuntakna amah mahmah in ah nakpi takin hong khoih kha leng lawng kha mi ahi hi cih ka tel hi. I will miss him, but I look forward to seeing him in heaven. Amah pen ka phawk mahmah ahi zongin ah vantung gamah mu ning ci-in ah lametna lianpi ka nei hi. Amen. Amen. Praise God. You are in our prayers. Thungetna kong phawk uh hi. We love you. God bless you. Hong it ung, Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Thank you. Amen. Thank you very much. Thank you, Pastor. Siapa hong thugen teng ken kamphen in na ngaihsun kha vet lo, kei chairman sem hong tuak ziau kha mawk ahih ciangin. Lungdam hi, tuni in ah i zak kammalte manpha. La khat sa lai ni, i mawhna le i dahna teng sa in ah, tua khit ciangin innteekte, innteek lam panin ah ci-in ah, U Cin ahi zongin, Mung Tawng ahi zongin ah, hun pia nuam i hih manin, i mawhna le i dahna teng a pua ding Jesu i lawm. I would like to call to all of us to sing, "What a Friend We Have in Jesus." I mawhna le i dahna teng a pua ding Jesu i lawm. Thu-um theih nang thupha aw. Theih nang thupha aw. Thuak lo dingpi thuak a, thuak lo dingpi thuak hi. Zet bawlsiat ahi zongin, zet bawlsiat ahi zong, lungkhamna khatpeuh om maw? Khamna khatpeuh om maw? Cikmah ciang lungkia ngei loin, cikmah ciang lungkia ngei lo. Topa kiangah ko in aw. Dahteng thuakpih nuam Jesu bang, dahteng thuakpih nuam Jesu bang, lawmman nang mu zo ding maw? Jesu thei khin i sak bangbang, Jesu thei khin i sak bang, ama kiangah ko in aw, ama kiangah ko in aw. Lungkhamna van gik bang lelin, khamna van gik bang lel, zawngkhal in na thanem maw? Manpha Honpa i bel hi in, Honpa i bel hi in. Ama kiang thu ngen in aw. Mi in hong simmawh hong huat ciangin, mi in hong simmawh hong huat ciangin, Jesu kiang i pai ding hi. Kiang i pai ding hi. Ang sung hong pom hong dal, ang sung hong pom hong dal, lungnopna hong pia ding hi. Nopna hong pia ding hi. Tu-in ah inntek lam pan zaksak ding, zaksak theih bangbang mungtawng na sam hi pah ni mah tawh. Tuni bangin ah a zahtak huai siate zongin ah, sia siamahte, khuanu khuapate, Zomite, hong pai mimal khempeuh Topa in ah thupha hong pia ta hen. Hih bangin ah inntek lam panin ah zaksak ding ci-in ka papi zong om mah hi ven, amah zong hong ding zo thei lo ahih manin ah keimah hong ding suak ing. Tuntak kong nauhciah nau zong vaihawmna tuamtuamte Hanmual lamah vaihawmnate a han ding cihte khawng ka va paina uh ah hong zekai kha ka hih manun ah hong tawm nauhciah ing cih zong hong thum nuam ing. Hih bangin ah zankim zankhang tun a zan nihna hi in ah, hih bangin ah ko ka pa ahi, ka Pa Kham i ummawh het lopi in ah hong nutsiatna hangin ah hih bangin ah itna takpi tawh sia siamahte zong pawlpi kim pan, a mun tuam gam tuam pan ahi zong mate, hih bangin ah nong paina hang un ah a masa in ah ko innkuan tang in ah lungdam ko nuam ing. In ah zan nitak zong kong zaksak sa om mah bangin ah vaidan pen tua Nipi zawh ni li ni-a amah hih teng pan a paikhia hi in ah Maryland, Washington DC ah tuni a taktak hi leh bel tuni amau Mikang, Mangkangte tawh meeting a nei ding uh hi. In tua ei mite kiang, tua CN Church i cih Sihzang pawlpi ah Sia Cin Note kiangah hun zang dinga Nipi ni nai 2 le lang hun khawngah kiciam uh hi in ah amah zong hih teng pan a paikhiat ciangin ah hua tengah hotel khat ah na tung in ah, tua panin ah thu amau zong kiza nawn lo. A zing ciang Nipi ni, ei lamah Nipi ni zingsang nai 8 pawl, nai 8 nai 9 pawl hi in um ing, kei upmawhna. Bang hang hiam cih leh zan, sun 11 in ah check out bawl ding, a hotel pen check out bawl kul hi. Tua panin ah check out bawl thei lo ahih manin ah a hotel ten lamdang sa in ah ngak in. Tua a ngak khit ciangin ah 12 dong ngak, nai 1 dong ngak in ah bangmah ahih tuan loh ciangin ah amau zong lungnuam lo inah hotel ten zong khat bang khat lo, bang lo khat hi ding hi ci-inah, kong a na kiu uh cianginah kuaman hon lo inah a ngaih uh cianginah, tui pen puak sausau inah ging hi ci inah. Tua cianginah amau zong hih pen, police te i sap loh phamawh ding hi ci-inah tua hotel tenah palikte na samin maw, tua paninah amau na lut unah, kisilna sungah, ka pa uh pen a na mansa a na omdan hi in siavuante medical check-up pen bel, tihciah takin kinei hong, report hong pia thei nai kei un tu donginah, ahi zonginah amau upmawhna pen heart attack hi ding hi, lungtang natna maw, nei hi ding hi a kisil laitakin a ci hi. Tua ahih maninah, hih banga bangcia mi khempeuh inah Zomipihte zonginah Mang mi, Kawl mi, bang mi, Vai mi ahi zonginah, nong itpih laitak unah hih ka pa inah hih banginah hong nutsiatna hangin, a dah a kap ahi ko innkuan ahi zong inah ko bek hi lo inah, pawlpi mi, mi khempeuh, Zomi mi khempeuh, India gam pan ahi zonginah, Australia pan ahi zonginah, Malaysia, Singapore cih bang mun tuamtuam, Denmark cih khawng pana phone lutlut inah amau zong a om omna uh ah, phone hong set uh inah a om omna pan uh inah hun na bawl ung inah dah mahmah ung ci-inah phone sung bangah, mipite kah kiza ziahziah ahih maninah, ko innkuanpihte ahi zonginah ko dah, ko kah tanginah no zong dahpih na hih man unah, ka lungdam mahmah uh hi ci inntek lam panah gen nuam ing. Kei a dinginah pen ka pa inah kei pianna pa lian inah kei le kei kimeihset kik phot leng inah, 1991 kum, kei kum 17 khawng ka phak lai inah ka pa nusia in ko unau sagih pha inah kei pen a u pen hi ing. In tua ka pa Kham hong nusia pen hi a u hi inah ka pa pen. Tua kipan inah ko unau pan tahto hih ciang tut ahih man inah ko a din pen, leitung ka pa dan lian mah unah ka ngaihsut uh hi inah in hong nutsiatna hangin pen bel dah mahmah ing. In nung in zong kenah ka pa uh pen tua concert a man khit, Sudawte tawh, Georgia lam khawng hua amau a paina uh Pensacola ciang va pai in tuate hong tun kik cianginah, gim lua mahmah dan ahi ve. Inah khatvei nung nipi sung suak ve maw, nung nipi sung inah khatvei, Mungtawng aw, kei na pai diktak ing tuni ing ci hi. Inah bang hang maw pa aw ka cih leh, ka lung vai inah, ka lung hong ngam in ka inn sung uah tuk dektak ing ci. Tua ciang kei zong ka tuk liang sang ci inah deihtak inah ka lung ka khauhsak a, couch tungah ka tusuk ci. Tua cianah hih bang inah tuk deda mawk leng piang ken ci inah, ci inah ka khan sungah, ka computer room sungah pai inah, tutphah tungah i cin tu hithiat inah ka om hi ci. Tua pan inah emergency ka pai in, tua pan inah siavuante inah ka natna hong check ciang inah bangmah hong mu lo hi ci. Ken zong bangmah mu lo ci om ding maw, tua bang a om a natna khat teitei hi lo ding na hiam pa aw. A gim lua tawl lua hi dih hi lo ding na hiam ka cih leh siavuante in zong tua mah hong ci hi ci inah. Ken zong bangbang hi leh pa aw, gim lua mahmah ci inah na khualzin pen, tawmkhat hong khiam le cin ut ing ci inah ka gen cianah aman zong, hih mah pen Pasian nasepna mah nuam ka sak, Zomite mah ka it ahih man inah kei pen ka tuk, ka om omna pen Pasian thugen laitakah zong a si thei ci inah amah a sih ding, nutsiat ding zong tawh a thei khol pian dan pian hiam, a pau dan pen ka om omna pen kei a si zong a si ziau thei hing. Mihing nuntakna i cih pen kigen thei lo hi. I teek hangah zong a kisi hi lo hi. I khan hangah zong a kidam ding zong hi tuan lo inah, in sihna i cih pen ei khut sungah zong om lo hi. Topa khut sung bek mah om hi. Tua i cianah, ki-it ding mah thupi hi. i minam sung ahi zong, innkuan sung, i pawlpi sungah in kiphatsak nang khat zong om lo hi ci-in ah, kam hong vai khakkhak tawh kibang in ah ka innkuan sung uah zong, thu hong gen ciangin ah, hih pen cikmah hun ciang kigen ngei nawn lo ding hi cih khawng a nung a ko innkuan, thu ka kikup khawng uh ciang a, ka innkuan sung vai uh ahi zong, ko unau pa ta sung vai zong mate, a kipan kam vai khakkhak tawh kibang ahi ve. In ah aman zong pen a thei pianpian dan hi leh kilawmsa ing. A lungsim sung khat ah in tua ciang ah ama i schedule dan hi leh pen tua Maryland ah pai in, tua panin ah tua Thursday, coming Thursday ah hong tung kik ding. Tuate Friday, Saturday night pen hiah Tulsa innkuanpih ko tawh, tam ding in ah, tuate Sunday morning, pen Kawlgam leng suak dingin Kawlgam ah Zangkong ah zan khat tam ding. Tuate, India maw, India tua convention, meeting a kah ding hi in ah, tua bang zong, a vanleng letmat hi ta leh a visa te bang zong ready khin hi in ah, aman zong ci ahi ve, tua bang a amah zong kimuan lohna khat pian nei hi ding hiam? Tutung kong zin ding pen Delhi, tua India gam a tun ciang ah Lamka khawng ahi zong, kua hiam khat tua ZRO hiam mate, in hih i galkapte, Zo galkapte hiam, a kua hiam khat in ah security dan pen airport ah hong dawn kei uh leh pen hoih kei te cih dan khawng a vaikhak kei in, tua ciang pen ken zong theihpih in ah, in tua, hong nutsiat ma deuh, a khualzin ma deuh maw, Friday, ei kiangah nipi aw, ni thum ni, ni li ni a kithuah in ah, amah zong, a pai ma deuh pen hong ngai kei ve, nidang zong ngai lo ka cihna bel hi tuan lo in ah, na man hiam cin phone set zel in ah, zan khat pen, tua khatvei ni, khatvei deuh ni pen a lam uh inn sungah ginggawp dan hi tuak ahi ve. A lam uh ginggawp in ah, tuate amah zong a cih nading thei lo a cia, a taktak a pen a dat khe khawng lakhe ziau leng ahi din amah zong a tua lam khut siam khol lo a cia, deihtak a a bang pan a, a tua a bawk belbalpi pen deihtak na bot khe ke in ah, tua ciang a a lam bel na khawl dan in, a zing ciang a, "Tawng aw, na man leng pai inla, nang hih a lam cih khawng dat khe na laih thei hiam?" cia, "Pa aw, laih thei sam mah lo ding hiam, en ni," ci-in ah ka pai phei leh, tua ciang ah, "An khawng ne khawm ni, coffee khawng bawl in," ci-in ah an khawng, huansak in ah, limsa lo mahmah in, hih bangin ah, hih zah an ka nek loh sawt lua hi ci, ka nek uh zong a lim zong hi peuhmah tuan lo mate, ko phit a lu dan a sangpi tawh ka huan pak uh hi in ah, in tua bang ciang hong paisan ma, ko a diang a nauh sung, a hun tawpna bang ciang hong vai khakkhak leh ko tawh hong om khawmkhawm tawh kibang hi. In ah, in tuni ciangin ah, Kawlgam a om ahi, hi ta leh ka pa Vum, amah i sanggam mate, amah i ka pa no, ka pa Vum zong, tun den deuh ciang, tu zawh nai khat khawng ciang, hong leng khia ding hi in ah, Zangkong pan bangmah buaina om het lo a, a hun lap taka hih tengah hong tun theih nang zong thungetna hong neihpih unla. Tua ciangin ah, Kawlpi a om ahi, ka nipi ahi zong, ka ni neu ahi zong, ka pa nang, ka pa lai uh khat, sanggam pianpih thum Kawlpi ah tu laitak om ahih manin ah Zangkong ah nih om in ah, in tuate zong thuak zawh hatna a kiho ding hi leng bang, kiho thei lo phial, pau thei lo pahpah ka hih man un ah, in amau zong Pasian in ah hehnepnopna na pia in cidam taka hih lam hong pai dingte zong hua lamah Kawlpi ah zong ZYA ten ah, mandat khawng ka inn mah uan a lam zihziah in ah tu dong mah a sun a zan in ah hong tutpih hi, hong zan hahpih hi, cin den mahmah in zong, phone kiho ung in ah, in Lamka om hi ta leh ei mite zong hun na bawl ziahziah uh, zan nitak zong nai nih nai thum, nih vei thum vei khawng mah hong sam uh. In hih bangin ah leitung mun khempeuh panin ah, itna, ka pano tung uah nong piaksak man un ah, Zomi a kuamah peuh tungah lungdam thu ko ing. In ama luang vai pen tun, ki-en thei nai tuan lo in ah, Ahi zongin ah hih lam panin ah hong tun nang mate, funeral home pen a ready dekdek hi. In hih tengah amah i pawlpi ahi tua AG pawlpi ah tuate pastor pa zong amah hih police lam mah a, department lam mah a semin tua pan ah zong hong genna ah, sawt lo in ah hi thei ding hi ci-in ah, tun Maryland panin ah amau a hua zato panin ah mate, medical record zong a kingah dekdek hi ta. In ah Mary le Sangpi, Mary le ka nau Mang Sen zong tu zing, zingsang nai 6 a ka lensak hi in ah, nai 12 khawng a tung hua tengah in a hotel zong va pai in ah, a van teng, a mai van teng zong a vekin ah na ngah khin hi. In na la thei khin uh hi. Tu-in ah zong Maryland ah ei mite mah tawh in amau zong hun na bawlkhawm, tu laitakin ah a bawlkhawm laitak hi in ah, amau i ka pa Kham i a lim khawng ahi zong mate, ama neih tuamtuamte pen tawh ahi hih laitak uh hi. Tu laitak in tua ahih manin ah Maryland pan a hong ciah kik ding ka naute nih ahi zongin ah a luang mahmah zong cidam a ni thum ni, ni li, ni thum ni kim pawl hong tun theih nang mate, tu hong ngetsak leu cin cih tua kei lam pan hong gen nuam ing in ah lungdam mahmah hi. Na vek un ah hong pai zahtak huai sia siamahte zong mate, Zomi khempeuh lungdam hi. Gen mi lakah zong thu gen ngei mel lo nidang kei, mi lakah thu gen ding hi leng ka pa kiangah dong zel kai ve. Pa aw, bang teng gen ding, ahih kei leh vai nei, ka naute vai ta leh kei vai ta leh tua ci-in ah bang hih ding ka hiam ci-in ah ka dot zel hi. Tun pen hih tek kong thugen ding zong pen kuamah ka dot ding zong om nawn lo. Hi mah ta leh in ka Pu Kham tawh ahi zong ka Pu Kam Mang tawh ahi zong kikum thei in ah tuni zong amau sun khua kipan in ah hong buaipih in, kei kong gen theih loh, gen siam lohnate a om leh hong maisak un la, gen khelhnate a kicing lo om leh den ciangin ah, ka Pu Kham ahi zongin ah, Pu Kam Mang ahi zongin ah, ko lam pan ahi zongin ah, ka naute ahi zongin ah, kicin lohnate, hiah hong pai i lawmte, Mikangte zong om ahih man maw. In ah hong den ciangin ah ka pute ahi zongin ah tawmkhat hong gensak un, ahih kei leh den ciang ka nu zong hun i piak theih leh mate, aman zong gen nop om leh tua hong gen leh cih tua teng hi inteh, ka lungdam. Ute naute, tu-in ah Mungtawng gen mah bangin, i zaksa mah bangin ah mun khempeuh ah a thuak, a dakkap tampi tak om ahi zongin, a diakin ah Ed ahi zongin, Mary ahi zongin, Joshua ahi zongin ah, amau teng a ding ahi zongin, Mungtawngte unau teng a ding tua i zak teng mah, Sia Ci Cin in ah hong makaih henla, thungetna khat deih hi hang. Thungetna neih khit ciangin ah, hong ding lai ning in, ahi zongin ah thugen nuam peuhpeuh mah tawh, tuni takin hunpi om lo ding a, thugenna hun bekbek ding ahih manin ah, thugenna ding zong hun hong nuam hi hang cih hong pulak nuam ing. Sia Ci Cin pa in ah thungetna hong makaihsak leh hehpihna tawh. A kuamah peuh in ah lungsim thungetna hong nei tek un la, ken a gingkhia in ei teng khempeuh tangin i zaksa a om bangin ken thungetna hong nei ning. Mihingte nuntakna hong nei kote biak a nungta Topa Pasian, tu laitakin Topa aw, leitungah nuntakna a nei Zomi a kici khempeuh leitung pian zawh ka dah pen hun uh hi ding a, ka lungzuan ka khuangaih pen hun uh hi ding a, kote hong it Topa Pasian na minthang ta hen. Topa aw, leitung na bawlsa khempeuh a cing a kem a puah a zun dingin nong deih laitakin Topa Pasian, mi khempeuh ka kizang thei kei uh a, a kizang thei pen na tapa, Ka sanggampa uh Reverend Doctor Cin Do Kham hong nusiatna hangin ko teng a tukhawm ka hi uh hi. Hih muna a kihel teng bek hi loin hong pai nuam napi hong pai zo lote zong na ompih ta in. Ka vekpi un lungsim kituakin Topa kong thum uh hi. A deuhdeuhin ka dahtek ka kahtek hangun ama mawhpuak le ama maban deuh ahi a zi le a tate gel a dingin a masan hehpihna kong ngen uh hi. A zi Doctor Ed ahi zongin a tanu Mary hitaleh a tapa Joshua hitaleh amau nuta teng thum Topa aw nangman hong cinsak hong kepsak ta in. Meigong tagah ta dingin pasal dinmun le pa dinmunah tavuan mawhpuak a la den Topa nangmah kong neih manun lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, a zi a tate mailam a nuntak nang khempeuh ama khualna ama donnate gah hoih gah pha hong gahsak inla, a nisim a nek a tak ding bek uh tham loin a sil a ten ding bek uh tham loin mi lakah a nuntak nading uh hitaleh a nung a ma uh a et a don a van nadingte uh hitaleh sum le pai-ah Topa hong tasamsak kei ta in. Nisimah a nek a tak ding uh nong piak banah silh le ten a kitatsat loin hong guan ta in. Topa Pasian, tu laitak mahmah in zong Topa aw, na tanu Mary le a u Mang Sen, a pa van teng a tom dingin Topa Maryland a zin laitak uh hi a, cidam lungnuam takin inn phual hong tun kik dong uh Topa, a hawhciahna uh a zin a vakna uh ah nangman na kem ta in. Topa Pasian, Sia Do Kham a it a ngaihna hangun Topa aw, amau unau khualzin gamvak a en a don ka mipih ka sapihte khempeuh inntekte thuhkik kul loin thupha bawl khempeuh thuhkikna Topa Pasian nangmah na na kilang ta in. Topa aw, tu mahmah in inntek lam panin Topa a tapa Mung Tawng genna tungtawnin theihuai tampi Topa nong zasak a lungdam thu kong ko zaw uh hi. Topa Pasian, Eastland AG Church Pastor pa gen mah bangin David kumpipa mah a bang nangma lungtang hong sukha na tapa, na it na ngaihna hangin, na khual luatna hangin a nuntakna hih leitungah sauvei a gim ding na deih kei a nong laksak a, ko tengin ahih leh dah le kah bek a thei hi-in ama nuntakna a kho thei ka hi kei uh hi. Topa Pasian, ama leitung nuntakna na lakna in sihna dangte tawh kibang loin na minthan nang na gamzai nang hong hisak zaw ta in. Zomi khempeuh ka ki-it zawk nang hong hisak ta in. Zomi khempeuh le nang mahmah ka kinai zawk nang hong hisak zaw ta in. Kote lakah Topa a hat pen, a ngalhat pen, a cidam pen, a zinsuk a zinto zo pena ka tuat uh ka sanggampa uh Topa, hih bang hong tuah vat ciangin ko a dang teng khempeuh zong den ciang mahmah in zong ka nuntakna uh nong lak theih ding lam a thakin hong phawksak inla Topa aw, nang hong thei nai lo Zomite in nangmah honpa gumpa kong sanna uh ahi zongin, hong theihsate in nang tawh ka kinai zawk nang uh ahi zongin, khat le khat kihuak ki-el cih om loin, kihazatna om loin, kiphatsak nang khat beek om loin, ka mi ka sa lak uh a ka muan pen uh a pil pen a cim a tei pen pa nuntakna a man nei lo ahih manin, ko le ko ka kineih loh lam uh zong ka kiphawk nangun Topa aw, a luanghawm Zomite lakah na thumanpha hong tangkosak lai ta in. Topa Pasian, hih khua mahmah zong Topa aw, a upipa uh cidamin hong tung khin a, hih leitungah bangkua sungah a sep a bawl ding a vekin zo dektakin, ka minam sung uh a sep lai ding tampi takah omte, Topa Pasian nang mahmah in ama tangin a kisam khempeuh hong sepsak ta in. A tapa Mung Tawng gen mah bangin a pianna uh a pa in a nusiat khit tak ciangin, a pano uh ahi hangin a neu uh a kipanin a pi tawh a nu tawh amau unau tengah en a don a van pen a Pa Kham nuntakna na lak takteh, a A nu a kipan ama unau teng, a zite, a pasalte uh tawh, a tate uh tawh, Topa aw, pa si bang phadeuh ding uh ahih manin, hehnem Topa inn le gama a om Mungtawngte unau teng khempeuh le a bangkua ciat uh a khitui a naptui uh na na nulsak in, a dakahna panun hehnepna Topa na kilangta in. A u Cin mahmah zong Topa aw, hong tun zawh sawt nai loin amau unau zong hoihtakin kamkum man nai lo ding uh a, zingvai nitakvai le nuntak khuahek zia ding zong kihilh man nai lo ding uh a, tuate khempeuh zong Topa aw, a lel deuh ding ki-om hi. Na a sa deuh ding zong om ung. Nangman a dahkapte a kuamah peuh hong hehnem kim ta in. Inn le gama a om, gamsung gampua a om Zomi a kici, khi le nap tawh a om khempeuh, a dahkap a lungzuang khuangai khempeuh Topa nangman hong hehnem kim ta in. A deuhdeuh in a innkuanpihte Topa kong ngetsa mah bangun, tu sung teng bek hi loin tu le a tawntungin nangma makaihna na tapa Dr. Do Kham tangin Kha Siangtho Pasian in na nong sep ding lunggulhin Jesu Khazih min siangtho suan thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. Hehnemna thungetna nong neihsak ahi zongin tu ciangciang kipatna thungetna le a diakin ah Pastor Don Couch tungah zong nakpi takin lungdam hi hang cih pulak phapha nuam ing. Ute naute, Do Kham pen kei tawh kigual hi in ah, Do Kham ka cih takteh nu ei vial ei zong ci kha ding. Kei January kha suak in amah March kha suak hi. Hi in ah, kei zong amah pilna dan nei leng amah tawh kilevel mahmah ding hi napi in ah, kei sangah upa zaw kisa ahih manin ah, tuni a si in ka gen kei mawk le min a upa lo hong sa kha mawk le ciang gen pong mawk hi nge. I hun tampi tak paisak nuam lai ahih manin ah, tua ma in ah, ka u Kham ci ni, Pastor Cin Khua Kham, amah thu le la khempeuh hong gen lai hen la, tua khit tak ciang i thugenna zong nuam zaw lai ding ahih manin ah, Sia Kham no sam hi dih ni ei. Tuni tak kang paikhawm Pasian nasem sia siamahte, a zahtak huai mipite le khua le tui u le nau a kuamah peuhte, na vekun na lungdam mahmah cih thu hong pulak nuam masa ing. Noteng i itna lakin Sia Do Kham tungah Topa nasepnate ahi zongin na itnate uh le innkuan sung na itnate uh a hangin hong pai na hih manun hong pai mi khempeuhte Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni takin ah i tutkhop tak ciangin lametna bei a tukhawm hi kei a, Topa sungah lametna tawh a tukhawmte i hi hi cih hong gen nuam, hong pulak nuam masa ing. We have a hope in Him. We are not hopeless people. We are God's children who are having His eternal life, who accepted Jesus Christ as our Savior and Lord, and we have a hope in Him. We are not hopeless Christians. Hallelujah. Therefore, tonight, let's celebrate the eternal life that we have in Christ. Therefore, let us not grieve the way the worldly people grieve. Let us grieve with hope and confidence and with peace and believing that we have assurance of salvation in Jesus Christ. Therefore, let us be happy in Him and let's thank Him for what He has done for us. Tuni-in ah lametna tawh om teng ni ci ei pau in a tom gen pak ning. And Jesus said to her, "I am the resurrection and the life, and the one who believes in me will live, even though they die, and whoever lives by believing in me will never die. And do you believe this?" Said by Jesus Christ to Mary and Martha. Tuni-in ah eite in ah kei in thawhkikna le nuntakna ka hi, kei hong om mi khempeuhte in a si hang in a nungta kik ding hi, ci ahih manin ah tuni in ah a nungta mite bangin ah om ding hi hang cih a masa pen in ah thu kong honna in gen nuam masa ing. Khristiante dah bangin ah dah ni in ah, lametna nei bangin om ni cih tua hong pulak nuam masa ing. Kei pen zong hong thei khin nu cin ahi zongin ah, Sia Do Kham tawh ko nunau pa unau hi in ah, beh khat a nu le pa kiteng ahih manin ah, putu lah hi si in ah, tuate ka tute uh lah hi si in ah, naute ka nau zong Sia Kam Mang cih dan le kei sang a kum 2 khawng uh nau zaw ahih manin ah, naute tangthu zong kigen suak ahih man tuni takin ah kei inntek lah hi si in ah, meltheihna tawh ahi zong hong ding hi ing cih tua hong gen nuam masa ing. Tuni takin ah u le naute, ko innkuan bek, ko unau sanggam teng bek dah lo in ah, ko putu teng bek dah lo in nong dahpihnate uh ka theih uh ciangin nakpi takin ah i Pasian hoihna ka phat uh a, ko bang lellel kuama theih loh mite i Topa hangin ah nong dahpihna le nong itnate uh ka phawk uh ciang lungdam mahmah hi cih tua lungdam thu zong hong puak kik nuam phapha ing. Hi Sia Do Kham i tungtang tawh kisai in ah tuni in ah bang ciang tung hiam cih pen, tampi in ah i ngaihsut le bangci dan in ah cih vuina om ding hiam cih zong ngaihsun i hih man tuate tawh kisai in ah ka hih theih bangin ah tom khat in hong gen nuam ing. Zan in ah hong nusia in ah, zingsang lam in ah hong nusia hi ding hi ci in ah, hih lamte pau le determine ci ni in ah tua dingin ah amau zingsang lam in ah a kisil laitakin lungtang natna tawh tuka tua a sisuak hi ding hi cih ciang tawh hong koihsak uh hi. Ahi zongin ah zato lam panin amau exam a bawlna uh pen a vekpi in ah hong khahkhia nai lo ahih manin tua hi lian hi cih pen mi lakah siangtho takin ah tidi ciacia in ah definitely in ah kigen thei nai lo. Ahi zongin ah tua hi ding hi cih upmawhna tawh zato lam le palikte lam panin ah hong gen uh hi cih tua hong gen kik nuam ing. Tua ciangin ah tu laitak a luang pen zato ah om lai in ah, tua lai panin ah, tuni tak mah zong hi kha in cin funeral home ah na na lakhia ding uh a, a pumpi a siat loh nading bawl dingin ah, tua ciangin ah lametna tawh ahih leh nipi khit ni 3 ni sun nung lam in ah a luang hi a, ei Tulsa tung dingin ah kilamen hi. Tua tawh kisai in ah hih lai a amau i kikhopna pastor pa hi, Pastor Greg, New Spring Assembly of God senior pastor pa i tunga information teng zong kipia dinga, tua khit tak ciangin ah, Glenpool a om ahi, funeral home te tunga zong information kipia ding ahih manin hong tun hun ding dawn ding lunggulh a, kei zong vanleng kuan a va pai nuam ing. Doctor Do Kham i luanghawm kei zong va dawn nuam ing, tua danin ah itna lakhia nuam ing a ci om leh kicontact ni in, ko zong email panin hong khahkhia ding ka hih manun email pen na na en zel un la, tua khit tak ciangin ah phone number kei a YouTube sungah zong om ahih man tua zong na na ciamteh un cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah zing ciangin ah a kician zong hong zasak thei nungin sihvui ding pen Sani ni ahi ding pen a kihanciam laitak hi. Kihanciam cih tak ciang bang hang hiam cih leh hih lai ah funeral home a te in ah Maryland a te a na gen khit uh tak ciangin, hih lam pan a sep a man khit tak ciangin hua lam panin hong kipua thei pan ahih manin hih funeral home a te i transportation bawlna tawh tua bek tawh hong pai thei ahih manin ah eite sep thei om lo ahih man, amau sepna tungtawn a kingai ahih manin na a kician takin hong kigen theih lohna hang pen tua hi a. Ahi zongin ah Sani ni sun nunga vui ding pen ngimna om hi cih tua tentatively in ah, ngaihsutna tangpi in ah hong gen nuam ing cih tua hong zasak nuam ing. Tuni tak pen hih lai mun santaka a kizat hangin ah Far East pawlpite i makaihna hi lo in ah hih lai a mun a lem pen dingin ah a kizang hi a. Tua pen a inn uh a i om tak ciang hih zah kita lo ding ahih manin le parking piahtana problem zong om ahih man, mawtaw koihna piahtana zong om ahih manin ci-in ah hih lai pen thakhatin a kigel pak hi a. Mailam ah zing ciang bel ahih leh tawlnga phot ni in ah, inn ah hawh ni in, ahi zongin ah ni 3 ni a kipan hun bawl to ding cih leh zong email tawh hong zasak nungin ah tua i bawl tak ciangin ah New Life Spring Assembly of God hi a, Jinx ah hih siakhaipite inn i a lampi gal khat lam hi pah lian a, biakinn pen tua lai mun santaka amau i biakinnpi sungah hih sanga a lian zaw deuh lai mun khat a om ahih maninah tua lai mun santaka zang ding hi hang. A pawlpite un a pastor pa unah hoihtakin phaltakin hong piakhia hi. Tua mun santak hi ding hi lai hi nawn lo inah, hua jingsa hi ding hi cih tua hong gen nuam ing. Sia Khaipite inn paina pen em a paito inah tate 111 nitumna lampang a pai phei suak leu cin highway 75 phak ma deuh hi inah, tua na pai, nitumna lam na man uh cian na tak lampang uh a lampi pial highway 75 ma deuh ah tua la pial to leu cin a biakinn uh pen tua mu pah ding hi uh teh, biakinn lianpi khat ahih maninah tua mun santaka kimu ta ding hi hang. Funeral service i neih tak ciang, sihvuina service i neih tak ciangin zong tua biakinn mah kizang dinga, tua mun santak mah pen tuni ta khita kipan inntek inah zang dinga tua lai paitek ding hi hang cih zong tua mipite in i zak ding le tuni inah online a ngente hi zong inah hiang pai zo lo khuasung khuapua omte khempeuh inah i theih ding tua inah hong gen nuam ung. Sihvuina ah hong kihel nuam khuapua lamate hi zong, khuasungate hi zong inah na schedule na nop uh le tua ka cih mah bang Sani ni pen ahi ding tamzaw ahih maninah email sunga hoihtakinah na na kan unla, tua cianah tua email a sianpi lote na phone tawh hong sam un. Kei a tawh ahi zong inah inntek ta tawh ahi zong nang sam thei uh cin kei a 918946339B mah zong hong sam thei uh teh cih zong tua hong gen beh nuam ing. Tua hi cianginah i ngei, ei ngeina le a mang ngeina dan ahi zongin tua teng a kigawm khawm a, i pau zong hih bang dan ahih manin, tua hun tak ciangin zong hih bang dan mah ahi thei pen inah Mangpau le ei pau zatna zong om dinga, tua mun santak ei pau kia zat lohna pen bang hang hiam cih leh thu khat paninah, hia hong nusia pa hi Doctor Cin Do Kham pen amah international level inah a zin den, Pasian na a sem, Mangpau, Kawlpau, Zopau hoihta thei mi khat hi inah, ama ki-apna pen Zomi ciang bek hi lo inah, Kawlmi ciang bek hi lo inah, leitung bup a ding inah vision a nei khat le vision sangpi tak khat nei inah tua tawh kalsuan mi khat ahih manin, ama tungtang pen Mangpau i zat zong ama zat mah hi a, ama i pianpih kam bang a zat theih kam tawh en amah tawh hun nunung i zatnate ah a kizang ding ahih manin hihte zong i telsiam ding le a innkuanpihte inah Mangpau vive a pau ahih manin a innkuanpihte in zong ei pau i tel mah bang amau zong Mangpau a telna uh tawh tungtawn inah amau innkuan sung dahna vai diakdiak pen a tel ding zong nakpi takin i deihsak thu le i lungsim sungah i puak thu khat hi cih zong mipite in i telpih ding tua in hong gen nuam ung. Ahi zong inah Mangpau inah a vek a kigen hang ei pau tawh zong hih bang inah kilekkhia lo ding cihna hi lo a, a tamzaw pen sihvuina zong ei pau mah tawh kizang ding a, Mangpau tawh kizang pen minute 10 kim pawl khawng hi ding a, a kul le zong kam hong kiphensak ding hi cih zong tua a kician zo ding inah hong gen nuam ung cih tuni inah hong pulak nuam ing. Tua ciang kei i gen nop a tawpna ah tuni in u le naute, dena kong gensa mah bang inah i sanggampa ahi zong inah, i tu ahi zong, i u ahi zong, i pa ahi zong inah Doctor Cin Do Kham pen Pasian inah hun ta ci ei ci inah ama hunsakna tawh ama program bangin hong laksak hi a, ei program tawh a kibat lo hang inah i Topa tungah kilungkimsak ding hi hang. Ama tungtang gen tak ciangin lametna nei inah tuni inah amah zong mite a ding a nuntak mah bangin eite in zong nuntak sawm inah i Topa Jesu khekhap a zuihnate mah zong ngaihsun kawm inah Topa sungah nuntak tawntungna i neihnate phawk ding hang a, tua tawh kizui mah in zong tuni inah i tutkhopna pen dahna kikhen paisuakna hi lo a, amah pai masa zaw hi ci inah thu-um mite in upna tawh tukhawm ding hi hang cih ken tuni inah hong pulak kik nuam phapha ing. Inntek lampang a ni tawh ahi zong inah, tua ciang a Pasian nasem ka hihna khat tawh ahi zong inah, tu inah ei teng pen Topa sungah lametna neite om bang ding inah om ding hang a, nidang ciang inah i tutkhop ciangin zong Topa sungah lametna nei mite hi hang. We have a hope in Him. We have salvation in Christ. We have assurance of salvation in Christ. We all have eternal life. Ci inah tuni inah i vekpi inah umsa inah nidang ciang zong kimu ni ci-in tua teng tawh gen hi ning. A hun hun inah thu hong zasak kik nung. Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam hang ei. Dena ka cihsa mah bang inah tuni takin sermon om lo ding, thuhilh tuam om lo ding. Bek tham lo inah a ding nunungte a thupi lo cih zong hi tuan lo ding. A ding masate pen a thupi pen cih zong hi tuan lo ding. Tua manin ah Sia Do Kham tawh kisai in ah gen nop a nei bangbang mah tawh thugenna hun hong ding hi a. Tua manin ah tua pen na na kiging khol uh la, aw, Ed teng tung ta. Ed, would you like to come up here? And Joshua? Sia Do Kham zi i theisa sa mah tawh. Ed, a tapa pa Joshua Kham in ah gen nop tawm khat om le kilawm maw? Dam maw? Topa hoih hi. God is good. Topa lian hi. God is great. In a natural feeling, it is impossible. I tell myself, it's not U Kham. He's still smiling. He's not, he come home. This is not true. I cannot believe. Leitung ngaihsutna tawh um thei mahmah keng, hi taka amah na zong nui seusau lai in, i nong ciah pah khinte cin ngaihsun lai ing. And some of his nephew has a voice like him. Last night when they talk, I heard, "Oh, U Kham, he's come back." Tute tate kiho ciangin ah, U Kham aw tawh kibang lian vive hong ging ahih manin ah, U Kham hong ciah kik ai tam maw ka ci. On Sunday afternoon, when I came back from church, I just cleaned the house, little here, little there, and then I heard the knock at the door. And then when I, the second time, knock and I open door. Nipi ni kikhop khit ciangin ah, inn ciah pai in, inn ah hih ding tawm kha ka neih teng hi in ah, ka inn hong kikiu in, a khat veina hong kikiu, a nih veina hong kikiu takteh a kong ka hon a. At first, I was thinking maybe a teenager somewhere roaming around and just kind of like to do some knocking on the door. Naupangte khatpeuh nong pai a hong kiusak ai tam maw cin ka ngaihsun masa hi. And then when I opened door, I saw two police officers and the family pastor, Pastor Greg, with a police shirt on him. Palikte nih, kong ka hon le palikte nih bek tham lo in ah ka pastor pa uh amah zong palik hi in ah, a palik puan teng mah tawh hong pai hi. Then I start to calculate. I said, "Joshua is at home. Mary sent her friend to cut hair because international student just arrived from other country, need help. And Mary, she likes to help other people. And Dad is out of town. He has good time preaching. And maybe Mary get traffic, the police give her ticket, sometime she speed." Ka ngaihsun masakna, Joshua lah inn a om, Mary pen leitung tuam, mun tuamtuam pana sang naupang paite tawh buai mahmah in, a sam khawng metsak cih khawng na buai mahmah in ah, U Kham lah thugen dinga pai. Hihte bang diang hi pai tam maw cin ka ngaihsun masakna, Mary in a ticket ngah hi ngel inteh cin ka ngaihsun hi. Then I was thinking, a few times, quite few times, Mary got a traffic ticket. Police never knock our door. Nidangin na Mary in tua ban ticket ngah zelzel hi. She is kind of like expertise in that area. So then I was thinking, oh, maybe other car hit her and maybe ambulance take her to hospital. And then inside of me, I said, "Mary is gonna be okay. God is with us. God is with Mary. Holy Spirit, we go together." Tua hi in ah Mary hi lo ai leh a mawtaw mi khat in a phukha a, zato tung hi inteh cin ka ngaihsun leuleu. Ahi zongin ah Kha Siangtho in kei tua laitak hong hehnem hi. And one of the police just approached me and said, "Are you Sira Kham?" I said, "Yes, sir." "Are you the wife of Chindo?" I said, "Oh, Chindo, not Mary." Then I said, "Yes." Nang Sira Kham na hiam ci-in ah, hi mah ing. Chindo i zi na hiam ci-in ah, hi mah ing. Oh, nuai Mary hi kei tuak ve ci-in ka ngaihsun hi. And I believe that's the way the police relate to you. They were not gonna go a long story. They just go right to the point. They say that we just received message from the police in Maryland that we found your husband lay on the floor. He's by himself in a hotel. He already passed away. Do Kham pen a tunna, zin tunna sual tungah puksukin si khin ta cih thu hong gen pah uh hi. We found him at 1:30 p.m. And Amau muh laitak pen nai Maryland hun in ah nai 1 le lang hun laitak hi ci hi. And at that time, it's maybe 15, 20 minutes after 3 p.m. when the police came to our house. A muh khit zo, minute 30, minute 40 sung mah tawh tua nang pai nang gen uh hi. Inside of me just reach out to God, Holy Spirit, God, Jesus, you are inside of me. You go with me. We'll go together. Topa aw, nang ka sungah nungta na hih manin ah Kha Siangtho nang tawh kalsuan ni hang ci-in ah bangci dia ka lungsim ah nakpi takin suak hi. And that's all inside of me just can whisper. I was speechless. Bangmah pau ding zong thei lo, cih den ding thei lo, kam laitakin ah Kha Siangtho mah tawh mah tauna phunna tawh maw, Kha Siangtho nong kalsuanpih hi. I heard very clearly the sentence that I received from police. Information is that information, but it does not get inside of me. Palikte hong gen thu pen, amau hong gen leh kei sungah ka ngaihsut pen kituak lo hi. And when I think again, I said, "That's U Kham, he's my husband, and the name is correct, but it's not true. This information is not matching his name." Palikte hong gen laitakin ah, U Kham a si ci hong gen takteh, kei ngaihsutna tawh kituak lo ahih manin ah, hih pen man lo ding hi ci-in ka ngaihsun hi. And I just don't know what to do. I just stood and tried to reason, and pastor asked, "So, are anybody at home? Is your children at home?" I said, "Yes, Joshua at home." And then police and pastor came inside our house. Kua tawh om na hiam ci-in hong dot takteh, Joshua tawh om ing, ka tapa tawh om ing ka cih teh palikte in ah inn sungah hong lutpih uh hi. And pastor asked me, because Joshua is in his room, I said, "Can I tell Joshua now?" I said, "Where's Mary?" I said, "Mary maybe still with new student, send that student to cut hair, maybe on the way home now." And pastor asked if we can wait for Mary to arrive home. I said, "That's gonna be good idea." And while we are on conversation, Mary just enter our home. Joshua khan sungah om ahih manin ah, tuni gen pah diam ci-in ah, Mary tung nai lo ahih teh, Mary ngak lai ni ci-in ah, ka kiho laitakun Mary thakhat in ah inn sungah hong tum hi. And at that time, I know that, and I call, Joshua also came out, and I told pastor that it's good to let all of us know at the same time. I need to be there. And at that time, I feel such peace inside of me. Joshua la hong pusuak in ah Mary la hong tun tak ciangin ah pastor pa in ah, tu-in ah thu gen khawm ni ci-in ah hong kithuahpih laitakin ka lungsim sungah lungnopna hong lut ngiat hi. When I see both Mary and Joshua faces, then I see U Kham's face. He is with us. Mary le Joshua te maitang ka muh takteh U Kham zong hong om ei ci-in ah ka lungnuam hi. I see him in my mental picture, and I know one thing stood at that time, one word stood up very tall. One word, that word is faith. Tua bang ka om laitakin ah, a kilangkhia mahmah, tang taka ding, khauh taka ding pen upna hi hi. And I thank God. I said, "Oh, Thank you, U Kham. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, God the Father. That faith, one thing that since day one, I saw U Kham in the classroom. He liked to pick on me. I sit on this way, he sit on that way, because when we were a student, when he listened to teacher lecture, he looked at me too. Sang ka kah khop lai-in ah U Kham pen mun khat ah tu zel, mun khat ah tu zel in, kei pen hong en pahpah hi. Hong en pahpah kawmin a siate thugen zong en in ah, kei pen hong en pahpah hi ciangin tua pen ka phawk mahmah hi. And when I look at him, he just pretend he know nothing. Ken ka etteh bel amah ai mit deh bang deh dah hi. And if I look at like this, I see somebody look at me, and I look at him, and he just look like, pretend like look at nothing. And from that day on until the day that yesterday, Sunday, 3:30, when the police came and pastor came to our house, from the first day to that moment when Mary and Joshua stood together, one word that U Kham teach me so much, only one word, that is faith in God. Tua ka kihehmet uh a kipan Nipi niang nusiat ni ka zak ni dong ciang pen Joshua tawh Mary tawh ka vek un ah hong hilh det thu in ah Pasian um ding cih hi in ah upna hong hilh ngiat pen nakpi takin lungdam hing. I remember one time he gave his testimony. He has quite a character. I said, "This guy, he's lousy guy. He like to talk loud," and I kind of don't like the guy talk too loud. And one time when we were a student at seminary, during winter time, snowfall very heavy, and pastor or professor could not come to our campus to preach. And then the presider wait, you know, oh, it's 10:15, we start to sing song, and finally we got a phone call that they could not come because of the road closed, covered with thick snow. And then the presider among students said, asked, "So who gonna preach today?" Before the last word spoken, he said, "Me." I said, "Oh." Do Kham pen kam tam mahmah in ah kithuahpih ding zong ka ngaihsun khol kei ciang tungin mate. Hih pen cimtak huai lua ka sa ci. Ahi hang ama pianzia khat pen tua gen, camping neihna thuhilh, vuk tam lua hi ciangin a thuhilh ding teng pai zo loin, tua sungah guai tuni tak thuhilh ding kua ci-a a kikan diakdiak laitak a man nai lo a, kei na ci seisai hi ci. I was thinking, maybe he didn't even listen what is the question. He already raised up his hand. Thudotna zong man nai lo a, kei ci pah seisai ci bel. Manlang deuh hi. Yeah, I think to myself, "I will never go near to this guy." He's Hih pa bel neh ngam kei lo ning ka ci hi ci. I'm kind of scared, you know. But another time, I remember, because he grew up with the asthma, he has a struggle quite a bit, sometimes near death because of that sickness. Amah pen haihut mah tawh, nak zo lo haihut natna tawh a nungta den hi. And I remember one, he said, "If I die because of this sickness, because of asthma attack, and if I die, they put my body in the box, and they carry my body from home to bury me. On the way from home to my graveyard, I will shout very loud and say that God is good all the time." Tua asthma tawh ka si zongin, ka sih tak ciangin ah, hankuang koih dingin tua hankuang pen a kivui ding a paipih dingin lamkal a tun takteh ka awng gawp dingin, mate, Topa hoih, Topa citak hi ka ci-in ka awng ding. Then from that time on, I said, "Oh, he's not bad." Okay. Siamawh kei a ka ci hi. And then here come Joshua and Mary. And yesterday afternoon, when the police and pastor stood there, that one word, faith. I want to have faith like him when they carry him in the box to his graveyard. He said he will shout very loud that God is good all the time. Amen. Tua ahih manin ah, ama thupiang mate ama gengen thu hi, Pasian in hoih hi, Topa hoih hi ci ahi zongin ah, Pasian uptak hi ci a gengen pen tuni in ah a mu ding hi hang a, tua mah pen ka lungkimna pen hi, amah tung pan ka sin hi ci. Not only me, when Mary and Joshua grow up, they kind of like absorb what does it mean, live by faith. Sometimes he go out of the town, sometimes he go overseas, and he like to help other people. And even last night at our home, we heard some story. He give money to this person, that person. We are very happy. And then sometime I told Joshua, "Joshua, okay, whatever you like to go and rent the game to play, it's okay. But we have $35 to go cover the whole week, 7 days for our eating." Then he know to stop all those things. Pa om lai na nuam tak a i kimawlnate mate kimawl thei hang in, hang tu sung teng pen i kimawl nading pen kicing lo kha ding hi ci-in ka gen takte aman zong telsiam hi, Joshua in telsiam hi. Sometimes it is good time to fast and pray. Khat veivei antang a thunget zong hoih mahmah hi. And we rejoice in the Lord, and we are in good health, and he get taller than me and taller than his dad. Antang a thu ka nget uh teh zong cidam in ah, Joshua bang pen hong sang semsem, ko sang sang zaw ta hi. So after pastor and police left, we hold hand together. And last New Year, the past New Year, Joshua expressed his desiring to receive the baptism of the Holy Spirit. That is so beautiful that Daddy lay hand on him and he just received the baptism of the Holy Spirit. Nung kum thak in ah thu ngen in ka innkuan kilen in ah thu ka ngen laitak un Joshua in ah Kha tawh kibaptize na ka deih ci-in ah tua a lunggulhna pen thu ngen in ah tua ngah in ah tua mahmah zong tuni in ah ka lungdamna hi. And here we are speechless when we receive news. Our two kids also don't know what to do. And we just hold hand. And we all just talk to God in the Spirit. That's all we know what to do. Haksatna khat peuh ka tuah ciang khut kilen in ah Topa tungah thu ngen, Kha Siangtho nang makaih in ah hong kalsuanpih denden hi tuni ciang dong. And one Bible verse stand to me at that time. I said, "Mary, Joshua, Dad is God's child, and we all are God's children. And God's word is true, every word. And we have faith as Daddy, Dad has faith in God, in God's word. One word, say now to us, God's word say, 'In everything, give thanks to the Lord.'" Amen. Joshua le Mary te kiangah na pa up bang Pasian um ding hi hang ci-in ah ka kigengen teh uh tun ka kalsuanpih ding uh hi taktak ta ahih manin ah tua banga kalsuanna sungah lai gual khat in ah na khempeuh ah lungdam thu ko un cih pen ka lungsim ah kilo mahmah hi. Because we are God's children and God take care of us, and Chindo demonstrate God's faithfulness. He left Myanmar, Burma, the first time with only $60 because government does not allow more than that. And that's all in all that he can carry, $60. And God used him to be an agent to bless many people around the world. And God is not only faithful to him, but faithful to us also, our family. Don't worry. "In everything give thanks to the Lord." And then we start to praise God. We said, "Let us celebrate Dad's life. He go to be in the very best place, the place that we all want to be there. He is there. We celebrate his life. We give thanks to the Lord. We praise God. And in everything, we give thanks to the Lord." Amen. Amen. Lungdam mahmah ei, tun takin ah Sia Do Kham, Do Kham i a up Pasian tuni-in ah um ding hi hang. Khatna, a nihna, amah zong Pasian ta hi-in ah, eite zong Pasian ta ahih manin, amah a thupha pia Pasian eite zong thupha hong pia ding a, tua mah tawh ka nuntakna uh kikhuang kho in ah, tua tuni a kipan kalsuan ding hi ung. Topa'n thupha hong pia ta hen. Thank you so much. You wanna say something? Little bit? Say something. Dam maw? Dam maw? Dam maw? I would like to start off by thanking all of you for coming here tonight in respect. Ka pa zahtakna tawh hong pai, hong it, hong ngai note tungah ka lungdam hi. As you can see, all of these faces and all of these people in here, you can see the number of lives he has impacted. Hih maitang teng, mate, mun tuamtuam maitang teng ka muh ciangin ah, what is the last word? Impacted. Oh, kei pen lungdamsak mahmah hi. Impact a cih pen na za kha lo ci ciat ka hih ciang. And from the news that I heard about last night as well, whenever many, many cities got the news that my father had passed away, that in, like, England and in Tedim and in Singapore, Malaysia, and India, they all had services for him. And that just shows how much of an impact that he allowed himself to be a servant of God's work. Pasian nasempa ahihna pen mun tuamtuam panin ah service hong kibawlsak in ah, cin thu hong kigen, hong kigengen, hong kigengen takteh, tuate ka zak ciangin Pasian nasem a tapa hampha sa ing. And this past summer, our whole family, we were given the opportunity to go to Thailand and Burma. Nung sangkhak sungin ah Thailand ahi zongin Kawlgam in zong ka va pai uh a. I was able to visit Tedim, the Chin Hills. Tedim ah zong va pai in ah. The weather was very nice and the roads were very rough. Lampite pen hoih mahmah in zong cian mahmah hi. At one point, there was rain on the hills and the ground started getting muddy. So all the men had to get out and we had to push the truck, and all the girls were just saying, "Go!" Lampi buan nawi mahmah in ah pasal teng tuakkhia, mawtaw sawn ding hi in ah, tua pen nuam ka sak penpen hi. And I remember, I'll never forget the opportunity that he allowed me to speak for at least 5 minutes before every time he was about to preach. Thu a gen ma-in ah minute 5 ta hun hong piak pen nuamsa mahmah ing. I don't think I've ever made my dad more proud than during that trip when I was able to show myself just grow in front of all of the Chin people. Ei mite mai-ah ka lungdam penpen, ka pa tung ka lungdam penpen, ka hihna bang hong gensak a, hun ka ngah pen ka lungdam penpen hi. Because every time I spoke, I actually had no idea what to say when I went on stage. Pulpit tung ka paite ka gen ding zong thei nai tuan lo hi. The only thought in my head was, "It is very hot, I am sweaty, and mosquitoes are biting me." Ka khol kai na tho si tho vai nung pet lai hi. I just want cold water and I want to lie in bed. Tui vot dawn in lum hialhial leng ut zaw lai hi. And Even though I thought through all of that and I had many mosquitoes bite me. Thokang in thokang tampi nong pet hi. Standing up there and just being consumed in the presence of God and having not myself, not the words that come from my human mind, but from the heart and the Spirit of God just to flow through me and just to become an instrument of His, just a mouthpiece, just is worth so much more than anything on this world can offer. Tua banga bangmah thei lo kam laitakin Kha Siangtho nong dim ngiat inah mihing ngaihsutna hi vet lo, Pasian hong sawl kammalte ka pulak ciang kei hong lamdang sa inah tua mah thupi ka sa. And so I stand here as a testimony, as a product of how well my dad raised me, just spiritually. Ka pa inah kha thu ah bangzah takin hoih takin ah hong panta hiam cih tunin note mai kei teci ka hi. He would always come back from his trips and he would tell us, "Oh, we don't have enough money for this, we don't have enough money for that." But always, always pray and always have faith that God will make a way where there seems to be no way. Khualzin hong ciah tak ciangah i sum ding, i taka ding, i mei bill ding, i tui bill ding om kei ve ci-in thu ka ngen khawm zel uh a, ahi zong Pasian hong sik den hi. And you could tell he was a very, very busy man. Amah pen a busy, a manlah mahmah hi mataw, ei pan busy mataw. He had a very good talent of talking on the phone and eating at the same time. Amah pen phone pau kawma an ne thei khat hi. That is something I need to learn. Ken zong sin nuam ing. And those kind of memories, even though I would wonder, "Why would he do this? Why would he do this? He just needs to focus on eating first and then talk later." Bang dinga pau kawma an ne kawm hiam ci-in ka ngaihsunsun a, a pau lo pau vet hen la, a nek lo ne vet leh ci-in ka ngaihsun zel hi. Those, like, that would just describe the characteristic that he had. And those are the memories that I will never forget because it was just so, just unique to his personality. Mi tawh kibang lo a ka pahtakna mataw, tua pen ken ka nuntakpih ding mataw, lamdang ka sak mahmah thu hi. And so yesterday when I got the news, when the police came in, I was getting ready to take back my homecoming clothes, like a school dance. Palik teng pai laitan kei sanga lamna tawh kisai mataw lam dinga a kithawi lian ka hi. And I saw my senior pastor at my church standing there and two policemen standing behind him with their heads down. Ka pawlpi siapa uh le palikte nih hong pai ka mu hi. To me, I watch TV a lot sometimes. Okay, maybe not a lot. I don't watch a lot. I don't watch a lot. TV tawmtawmin ka en den kei hi. But I have seen a good enough amount of TV shows. TV hong paite pen ka hem theih hon khat om hi. And from the first image that I saw is it was like a TV show. TV sunga i muhmuhte bangin ah ka khansa hi. I remember I put my clothes down and he followed me and he said, "Josh, I have some news to tell you." Ka puan suah kik in ah hong zui a, "Joshua, thuthak khat za hi hang," ci hi. So I put my stuff down and I stood up to him so I could fully respect him as a man to another man, and I listened to him. Ka puante suah in ah mi picingte kiho mah in mataw, tua dan mah in ah limtakin a maitang ka en a. And he told me that he had told my mother already and that he had found my father deceased and that he was gone. na pa in hong nusia ei, ci-in hong gen hi. And I stood there, and my body was just in shock, and I didn't know where I was. Tua ka zak ciangin ah ka pumpi pen bangmah phawk lo in ah ka om hi, tawlkhat ka om hi. As he was telling me, he finished telling me, and my sister came into the house. He was telling me, "Where is your sister so I can tell her?" Tua laitakin ah, na sanggamnu koi om hiam, ka gen nuam hi, hong ci hi. So I pointed out that she had just came in, and I sat down, and I didn't know what to do with myself except just to cry. Tu mahmah hong tung hi in ah, ci-in hua tak a mi ci-in ka kawk a, ka cih nading mahmah ka thei kei hi. As I was crying, I remember the day before I went out to the dance, I was listening to worship music, and a song called "It Is Well in My Soul" started playing. Ka cih nading thei lo ka om laitakin ah, tuma lam ding a kithawi laitakin la khat ka ngai a, tua in bang hiam cih leh, ka kha ding hoih bel hi, ci hi. And as myself, I had to release emotionally as I was crying. But spiritually, I started calming down, knowing that as Christians, we all have the confidence in knowing that it is well in our soul. Ka pumpi ahih leh kap kei, kikham thei lo ahih hang, ka sungah ka kha pen kikham thei in ah, lungnopna hong om in ah, aw, kha ding a hoih bel cih la in ah hong hehnem mahmah hi. And even though I still kept crying after that, and we all got together as a family, and, you know, we just prayed and prayed in tongues because we had no other way of communicating. Tua khit a kipan in ah thu ngen zel, la sa zel in ah i om pen tua in ah hong hehnem mahmah hi. But you could definitely feel the spirit and in the atmosphere that everything said that it is well in his soul, and we know exactly where he is. Tua manin ah tu laitakin kha tawh eite a dingin ah hih pen i kha ding hoih hi. Bang hiam cih leh ama tun nai thei a, i lungmuang mahmah hi. And just being in that new kind of situation as I've never been before, it strengthened me, and it just proved to me that everything, even the passing away of my father, helps me grow in knowing and being confident in being a Christian and God's work. Tapidaw nuntakna, Pasian kammal sungah, aw, ka pa om nawn lo hi teh, kei pen ka kithakhauhsak kul ding hi, ci-in ah tha ka la zaw hi. Because in the Bible it says, "Neither life nor death can ever separate us from the love of God." Pasian itna in hong khen zo ngei lo ding hi. Maw taw, thuakna hi zongin, muhdahna hi zongin, gensiatna hi zongin, khat bekin sihna nangawn hong khen zo lo ding hi, cih Lai Siangtho sungah mu hi hang. And I think that speaks for all of us, that no human being, no judgment, and nothing that they say towards us will matter until the day that we all pass away or until Jesus comes. And that is the only judgment matters in everything you do. It is whether you do it for the glory of God and whether you bring Him praise or not. Tua manin ah Jesu tawh i kimu mateng, Jesu kiang tun mateng, eite pen in ah Pasian kiang tun nading a i hanciam ding, ei le ei khat le khat kithu kikhen lo in ah, tuni a i nuntakna in man nei taka i nuntak ding, Topa ding nuntak ding nakpi takin thupi hi. And standing here as a testimony, I can tell you right now, I have never had more joy and never had more peace than doing God's work. Na maitang uah kong dinna pen ka lungdamna kigen thei lo hi, ka lungnopna kigen thei lo hi, Pasian nasep ding mah thupi pen hi. Thank you very much. Lungdam mahmah hi. Khut bengna tawh lungdam ko ni. Oi, la khat sa lai ling dei. La khat sa ni na. Tua khit ciang ah i hun a ban a pai ding hi hang. Hong tangko ziazia ni ngei mah tawh. Jesu an bang itna pha, lam bang puak zai la sa ni. Si. Jesu nang bang hong itna. Lam bang puak zaila sa ni. Zaila sa, thangvan in tang suasia nunnuam. In tang suasia nun, ko a ding ngo bang lang hi. Ding ngo bang lang hi, thangvan dong tuak. Aw, i tun ciangin, ciangin, deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni. La sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Thanglam tung, thangvan tung lam i zuih laitak. Tung lam i zuih lai, zaitha tawlna om ding hi. Tawlna om ding hi. Zong i pai khit ciangin ah, zaitha tawl om lo ding hi. Amen. Thangvan dong i tun ciang, i tun ciangin, deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Topa Jesu i phat ding hi. Zang ni suasim i um ding a. Suasim i um ding. Limbelh sawlsang i leng ding. Sawlsang i leng. Saumang nunnuam khuam bang luah nang. Nunnuam khuam bang luah. Kua bangin lai ngaih khua. Thangvan dong i tun ciangin, deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni. La sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. I mainopna lai lungdamna. Va bang leng tung nuam ing ci. Leng tung nuam ing. Thangvan kankil i tun ciangin. I tun ciang khamvang khuapi mu ding. Khuapi mu ding. Thangvan dong i tun ciangin, deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Lungdam mahmah ei. Tuna thugen nuam, gen nop nei peuhpeuh a bantakin hong pai unla, hun sawt lua hi lo in maw, tawh i gen nop zaza gen ciat ni. Tuni ta ka hun zat dih dan pen sau le ka lungdeipi hi na, hi le zong mailamah tampi om ahih ciangin ah tomno khat hin gen ding. Kei hin thei lo om kha ding a, ka min pen Sei Kam, Kawl lamten, Burma lamten Se Sei Kam na ti uh a, ko lam hi la Ozapu Sei Kam kici dih hi ven maw. Kei pen India lama hi, India representative bawl dan kai ve tuni. Kei pen India kipan hi nga. Ka gen nop pen bang hiam i ti leh, a mai lama ka nunga hong gen dingte pen Burma lam a tamzaw hi kha ding a, a nasep a kithuahpih a tampi pen amah a kitheisa veve hi ding uh in ah, kei pen India kipan hi nga, Dokham tawh bangci kithei ci tomno khat gen sawm hi ngei. I would like to speak a brief about how I meet Dr. Dokham and Sarah. And also, My name is Seikam, and my last name is Touthang, and I am the pastor of Kuki Community Church and from India. I'm not from Burma. Sometimes a lot of people, when we meet in Walmart or somewhere, "Nang bang cia hong tung maw? Koi khua maw?" A lot of people ask me, "Hey, when did you come? Are you from Malaysia?" Or, yeah, a lot of time I was representing so many countries. God has given me opportunity to meet Dr. Do Kham. While we were in Seoul, Korea, studying Master of Divinity, you know, we were together almost 3 years. That's why I would like to focus about how we meet together down there. And also, just a while ago, Sarah mentioned about how they meet each other, you know. So I would like to focus the romantic part of Sarah, the Dr. Do Kham and Sarah Paul. Only that part, you know. I was there. I was there. So that time, he is not Dr. Do Kham. He was just Do Kham, Evangelist Do Kham. I was just Seikam, you know. In fact, in Korea, everybody called by last name. Say, for example, if you are Kim, they call you Kim because they respect you. So Dr. Do Kham called me, "Hey, Brother Seikam, what is your name?" When we first meet, we meet, and I said, "My name is Seikam, and my last name is Touthang." And he said, "Hey, your name and my name is similar. You are Kham, Seikam and Do Kham, almost the same. From now on, you should be Brother Touthang." He changed my name in Korea. Yeah, he changed my name in Korea. Nobody called me Touthang in my whole life, but he just changed my name based on the, I mean, how people respect their last name. So, and I asked him, "Hey, Brother Do Kham, what is your last name? I want to respect you because you respect me and you call me Brother Touthang. I want to call you, I want to respect you. And what is your last name?" You know, people wants to know last name. In Burma, you don't care about last name, you know. You can add whatever, and the last word is your last name. But in some other country like India, we are so, I mean, strict about our last name. So I asked him, "Na phung min bang a, na nam min bang a, na bia min bang a?" ka cih ciangin, he don't want to answer it. And finally, I insist him to tell me what is his last name. And finally, he say, "Oh, kei pen Hatlang hi veng." "Then shall I call you Mr. Hatlang?" He said, "No, no, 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 no. My name is Do Kham." "And why did you call me Mr. Touthang?" You know? So that was the beginning that we met together. And as I said, we were together 3 years in the classroom, doing lots of homework and lots of, I mean, assignments and paperwork. We are very, very busy. But one thing I learned from Dr. Do Kham is that even though we are so busy doing our assignment, term paper, we have to be in the library. But he always gets something, somewhere to preach every weekend. You know, he's very good in that. And so that time, they were not in romantic yet. Kingai nai lo ve, maw. They were just single, like me and, you know, everybody, like everybody. Kidei nai lo, kingai nai lo, maw. Yeah, in the last semester, the last year, last semester, last year, a kum tawpna, kum khatna hong ngat pen, amau pen a kiat dan uh pen bel hong hoi deuhdeuh ve maw. Yes, like Sarah mentioned about how they look each other during, even in the classroom, you know. Do Kham was very expert when Sarah was there in the chapel or in the class, you know, everywhere. She was very happy. And in fact, even though they are not in love, I mean, they don't have romantic life yet, but we were just friends, and we pray every single night in the chapel. When 11 p.m. struck, Sarah, Do Kham, me, and Isita from Japan, we went up to pray in the middle of the night. praying for our future ministry. That time, he told me, "Hey, Brother Seikam, I want to preach to the whole world." And to me, it was impossible, you know. I had a hard time to convince myself to preach to, I mean, to the nation of the world. It was not in my dream. But he told me, "Hey, I want to be a preacher. I want to preach in the whole world." And I don't believe. Looking at him, you know, looking at him in my conscience, "Oh, no, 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 this man is wrong. He is talking wrong." But during summer vacation, when the summer vacation start, he told me, "Hey, Brother Seikam, I'm going to Australia to preach about 3 weeks." That was the beginning. And I have to realize that, oh, this man is doing something. This man is trying to achieve something. Then he went down there to preach in Australia about almost the whole summer and come back and give us a very good report. That time, I begin to believe him more and more, more and more. And I want to pray with him all the time. And we pray almost every single night. That's one of the person that I found him. And of course, as I said, I'm from India, and I have no relationship with him, even church-wise, denomination-wise, even the clan-wise or whatsoever. But he is the man of integrity, and he's the man that who loved everybody. In those days, coming from India, we are so much cling to our clan and our people. But this guy has different mentality, a different kind of generosity. Among our community, like Chin, Kuki, Lusei, or Zomi, we don't have a lot of PhD. We have some PhD student, PhD doctorate holder. But most of them, I know most of them, they were strict to only a particular tribe or a particular people, a particular town or, I mean, state. But this guy has different concept, and he loved everybody. He loves everybody. So I find him a very different and a unique heart of among our people, especially among intellectual circles. And he never separate every, I mean, people from one race to another. Aman, i Dokham a hoihna pen bang hiam cih leh, ei mi lah Kuki, Chin, Mizo, Zomi lakah PhD student tam nai lo hi. Mi a tamte PhD neite ama kisa thei in ah, ama pawlpi, ama biakna, ahih kei leh ama a gam a nam tawh hi in ah. Dokham a pen zai mahmah ahih ciangin ah ka muh dan pen ken, I really enjoy introducing him to different people, even among our people. Ken ama pen ka deihna khat hi in ah, kei a dingah hero khat ahi ci-in, mi khempeuh cungah ken introduce ka bawl nuam hi, bawl zong ka bawl hi. Huci dan in ah, ka gen nop pen bang hiam cih leh, ama pen in mi pen khan nei lo in ah, in the past, he used everybody, Chin, Kuki, Mizo, Lusei, ei mi ti ve maw. He just say ei mi, ei mi. But later on, you know, the ei mi is not something that, you know, we name our nation. So I agree with him. Hih ci dan hi in ah, Dokham pen a hoihna khat bang hiam cih leh, tua ka muh dan hi, thunget la hat, kei ka vision, ka dream pen, my vision and my dream was so small, so little. He gives me, he extended my vision and dream. I'm to take care of the gospel as much as I can. And also, a nihna bang hiam cih leh, he is a heart of giving. Mi kithopina pen ama bangci a kinga thei lo ci ding ahi ve. Every weekend we go, we went out to preach in some Korean churches. Like, we have so many places we preach out, and they give us some kind of love gift. Actually, for him, ama a thugen hanga a love gift an pihte uh pen in, ama pen in, tun ciang ua, kikhan ciang ua, hey, hey, nang ding, nang ding, nang ding maw. He just split to everybody. And sometimes he doesn't have for himself. So, yeah, hih ci dan khat hi in ah, I learned how to give and how to help through him. Of course, the Bible teaches us to be generous, but in practical, that was my first time. You know, I just came from a secular world, and I was a headmaster of junior high school, and I got a salary, and I never, I mean, give the rest of my money to everybody. But coming to the seminary and looking at him, and I start to thinking, hey, if you give, and if you give, you enjoy. In the past, if I receive, I enjoy. But he said, if you give, Seikam, Tothang, if you give, you enjoy. Hi na, hih pen ka muhna khat hi. I'm really thankful for meeting him. At the same time, I really enjoy working with him and fellowship with him. At the same time, in fact, we were friends and we have the same age. And I'm so thankful that Joshua delivered a very good message today. And I'm very proud of him. At the same time, I'm very proud of your dad. He is our hero. You know, many people pass away. In fact, we have funeral service almost every weekend now. But people don't talk a lot about those people who pass away. It doesn't mean that we disown them, but mi tampi a kal teng a kivui in ah, mi tangthu tampi khat kigen lo hi maw. Tuni pen i kah ni, i dah ni hi in ah, tuna pen Doctor Do Kham a hinkhua, a damna maw, we celebrate his life. I have seen so many people pass away, but nobody talk about what they are doing, what do they achieve, you know. We don't see a lot of things. In fact, I have opportunity to preach in some funeral services. In those services, their story, their testimony was not very encouraging. You know, the police said, "Oh, this guy is, I mean, involved alcoholic, all this and that." You know, it's very hard. But today is different. Today is different. So we are celebrating his life. I would like to encourage young people, no matter what age we are, learn something from our leaders and do something for our people like him. He left his baton. He passed his baton right now. He cannot run anymore. But now, you and I are responsible to take and to run the baton and finish the job. Thank you so much. Hi, my name is Stephen Loy. Oh, okay. Topa hoih hi. Hi, my name is Stephen Loy. I'm from Malaysia, and I'm very honored to be here. Doctor Chin Do Kham was my professor, and I am very thankful for him because when I was in ORU from 2006 to 2009, he was the one that encouraged me. He was my mentor. He was my leader. He was really treat me as my family. I remember, Joshua, you were younger, shorter than your mom at that time. 2006, 2007, I remember he said, "Hey, come and eat Asian food, you know, with the Asian people at ORU," and we had a good time and took a picture together. I don't know if May is still here. I don't know if Wanda, you know, May. Actually, I got a Facebook message from, 'cause we were Asian seminary students, and Peggy and Peter, they graduated, and they're in Taiwan, and this is what she put on Facebook. "Peter and I pray for his wife, daughter, and son, Mary and Joshua, last night and grieve together. We know Doctor Kham is in heaven, but we pray for peace and support for his family members. Though we knew him for a short period of time, he already made an impact in my life. He was a warm, kind man who invited us over to his house," that's the time, "to share meals with his family and help Peter and I get to know ourselves better when we would begin dating. So they were, we'll miss the ministry stories that he shares, but he's cheering us on to do our part now. And also, I want to represent ORU. I'm part of the alumni board member, and when I got to know the news yesterday from a brother on Facebook, and I searched Zomi Daily and found some English translation. That's good. But anyway, I share with the alumni board member, and then today they immediately released an article about him. And he got a doctorate of ministry in pastoral leadership from ORU. In 2006 to 2007 academic year, he received the Outstanding Faculty Service Award from Oral Roberts University. And I remember when I was in his class, I remember that he loves to worship. He said, "Let's take some time to seek the Lord." And then, you know, he will bring his whole set of, you know, sometimes he bring his guitar and, you know, some boom box and let's worship God. And sometimes we took, like, almost the whole class to worship God. So he taught us how to worship. And I want to say this. He was a martyr during mission on Resurrection Sunday. You know, he died, you know, being of service to the Lord and to his people. The Bible says in Philippians 1:21, "To live is for Christ, and to die is gain." And he did just that. And I'm very honored to be able to say a few words. And, you know, our prayers are for the family and the relatives and those that, the lives that he has impacted. And we are going to carry on the mantle. And we just believe that, you know, the things that he shared with us, we will take it to heart and we will move on. Amen. We will celebrate his life, and thank you for inviting me. God bless. Kei ka min Sian Pu hi in ah, tua tu laitaka i pawi bawlpih ci ni in ah, tua i a tupa dina ka upi pa un ah thu tampi kicing takin hong gen khin in ah, ka u Mung in ah, behlap ding zong om tuan nawn sa keng. In ah ahi zongin ah tua kong dinna pen hi taka mi hizah kong muh ciangin ah Pasian hoihna ka phawk hi. In ah Pasian na itna uh leh Pasian tungah na cihtakna uh leh Pasian i itna note mimal kimciat tungah na neihna tua mu ka hih manin ah, mimal kimciat in ah Pasian sung pana hong pai itna pen na neihna uh mate, na nuntakna uh ah thupha in ah hong zang ciat lai ta hen ci-in ah tua no tungah lungdam ko ing. In ah vai zong tampi nei ding, tua bek tham lo in ah, manlahna tuamtuam hi ta leh, zing ciang zingsang tung nasep kuan ding hi ta leh, i vai tampi zong om lai, ni thum ni li sung. In ah tua tungtawn ah man kei ung, haksa ci lua mah tawh. In ah, khua zong hoih lo, guah zong zu ci ni. In tua kawmkal ah nong pai man un ah, ka lungdamna le Pasian hoihna pen a thakin a phawk ka hih manin ah tua note tungah tawmkhat bek gen lo a om thei lo ka hihna tua hong dingto hi ing. In ah, i cih mah bangin ah ka pa uh pen ko zong a den a ko cih mah bangin ah Pa Kham ci, Pa No zong ci ngam lo in ah Pa Pa mah a ci hi ung. In ah ka neu a kipan in ah ko a dingin ci leng kha lam ah la ka pa uh hi ci le, sa taksa lam zong ko a ding a ka pa mah uh hi in ah, hi tak a ka nuette zong Mary le Joshua te zong ko ka sanggam lian mah bang un ah unau laigui zom lian mah in ah, ka kingaihsut uh hi a, ka nu mah in ah ngaihsun in ah ka bek un ah it mahmah in ah nuamsa hi ung. In tua tu ma kal nih kal thum lai hi ta leh, kha khat kha nih ma hi ta leh, aman ah Pasian i vision pen a nei mah in om in ah, aman pen tua innkuan hun mate a mel theih teng tawh hun nuamtak ngah ka hi ve aw. Tua pen aman a thugen ciangah pen hih pen kong gen nunung hi, hih pen ka kammal nunung ding hi, nidang zong gen ngei keng cih khawng a vaikhakna dan vive tampi hong gen ahi ve. In tua lai bangmah thei khol lo ahi zongin ah Pasian in ah geelna khat om. In ah Pasian in ah, a tua ding a mate hong seh khawlkhawl, Pasian in ah sam nuam kuan ta hi cih pen tua a thakin ah ka phawkna thak om hi. In tua ahih manin ah bangbang hi leh, Tuni-a dena a taktakin Joshua le ka nu et uh bang pen en amau a hehnem dih zaw hi mah ta se leng amau ei hong hehnem zaw kik bilbel. Ina Pasian hoihna teci hong pang man un ah tua tungtawn ah a thak in ah Pasian hoihna i vekin ah mu ding ci-in ah kei bangin ah lamen ing. Ina amau tungtawn pan ah i zak kammal thute in ah ahih leh upna mate, faith, hih upna pen Pasian tungah upna, vision neihna cih khawng pen tua a thupi ahihna pen tuni tak a Doctor Kham ka pa uh tungtawn panin ah tua ka sin thu khat kei a dingin ahih leh ka mentor mate, ka mentor hi. And I would like to thank everyone for coming here. I am the nephew of Doctor Kham. He's more than my mentor. He's my guardian. And I've spent most of my life with him when he was in the Philippines. And he supported me to study the Word of God, and I've earned a master degree because of his prayer, his support, his encouragement, and his guidance. And I really miss him, and I can't express enough word how much we lost. But on the other hand, he left us to live forever. And then he left a great legacy. And then the legacy lives. And that is what we heard, faith and hope. And we all, as Christians and as believers, it is very important. As we all know, he's a dreamer. He's a dreamer. Doctor Kham is a dreamer. And he always call himself a dreamer, and we see him as a dreamer as well. But he does not really sleep much. So how could he be a dreamer while he sleep very less? He sleep very early, wake up very early, and pray, and then travel, ministers to the people, and then cross-culturally to everyone. How could he be a dreamer? He dreams a lot. And then he is a dreamer, and he dreams a lot, and he has a big dream. And he have more dreams. He have told us that God has given him. But how could he be a dreamer while he sleeps very less? Because that is the dream from God. It is from Jesus Christ that he has the prophetic word. He received the prophetic word and the Spirit of God that leads him. And that is faith and that is hope. So tonight, I would like to encourage everyone as well as we celebrate in Romans 8:28, if I'm not mistaken, Roma a lian 8, a neu 28 sungah cih mah bangin ah, everything works together for those who are called according to his purpose. Pasian in ah Roma a lian 8, a neu 28 sungah gen mah bangin ah, Pasian ah na khempeuh a dingin ah a hoih lamin ah sem hi. Ama i deihna tawh kituakin a sapna tungtawn na khempeuh a hoih lamin sem hi a cih mah bangin ah, Pasian in ah i siapa, i pa, mataw, i sanggampa, hih nuntakna ah pen a hoih zaw pen dingin ah Pasian i sapna ngah ahih manin ah en pen Pasian tungah lungdam koh ding hi zaw hi. Therefore, I would like to thank God for all of you coming here, not only for those who are here, but also I would like to thank everyone globally, especially on the internet. Like, I have about a few, like, 5,000 Facebook friends, and everyone that I see is all black. The profiles have been changed, and everyone, I don't see really anything else, but on the Facebook wall, condolences, you know, and then pictures of him from different states, from different countries, and it really encouraged me. He's a man of God. He's a man of vision. He's a man of dream. And then we thought that he left us so early, and then he has a lot more to do. But again, with Nu Et this afternoon, we were encouraging each other, just like Jesus, he lived on this earth for very long. I don't know, and did not live for very long, but he have done great things. And his message and then the vision God put, it multiplies. And likewise, the visions and mission that God have put in his heart, it will go on forever. That is faith, hope, and trust in Christ. Hallelujah. Tua ahih manin ah tuni-a i gen thu pen i hih leh Pasian in ah Pa Kham tungah, mate, ka pa uh tungah a itna le ama i hoihna pen ama tungah kilang a, tua pen bang hiam cih leh upna, upna nei in ah vision a nei mi khat hi in ah, tua ama vision pen mang ci ni, sun mang, mate, Pasian i vision pen tampi nei ahih manin ah tampi mah zong hong sem pah hi. In ah a lamdang a piang thei lo ding na tampi pen hong sem pah hi. Tua pen i muhsa ciat hi. Tua ahih manin ah ama hi testimony mate, ama i teci pen ei teng hi hang a, Pasian in ah na sem thei hi. A piang thei lo dingah i upmawhna tawm Pasian sem thei hi cih pen tua upna tawh tuni a kipan in ah ei mimal kim ciat kalsuan lengah Pasian gualzawhna hong pia ding hi cih tua tuni in ah i ngah thu hi. He dreams the impossible. He taught a lot about things that seems to be impossible in our family, in our prayer meetings, with the family, circle of family. But we didn't believe, we don't believe in the first place. But later on, just like what Pastor Seikam testified, things come that, things that seems to be impossible became a reality. And that is only because of Jesus Christ. Hallelujah. Tua ahih manin ah Pasian i hoihna pen ama tungtawn pana mu i hih manin ah tuni a om hong pai a kuamah peuh ciat zong in ah Pasian tawh kalsuan khawm in ah Pasian upna tawh gamta leng Pasian hoihna ei tungah hong kilang ding hi cih teci panna hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Topa hoih hi. Pasian in a mel hoih i sa hia guai? Ama kumpi gam a zat ding a teel. A handsome golden boy. A man from, like, a town like Bethlehem, beautiful as the manger of Bethlehem, unlikely to become a servant of God. God brought up this man from my parents' hometown, and I am so proud of him. Shall we give God's glory for this important servant of God in his kingdom? Cin Do Kham pen ka it mahmah le hong it mahmah ka upi pen mah bangin ah ka kizopna uh hih dan hong gen pak ning. A theisa om uh teh, a thei nai lo zong om uh teh. Tuni in ah kong gen nop pen ka pu min Khual Gin hi. Khual Gin in sanggam numei nih nei, tuate lakah Khai Niang pen a min khat, ka pa nih. Khai Niang in tapa Lam Za Gin nei. Lam Za Gin in tapa guk nei lakah a ngana Cin Do Kham. Ka papi min phuaksak in ah, amau tagah a om lai in ah Topa na hu a ka pute khuasat Khual Gin, Saipi Mual khuasatte, innpite tawh na kizawl in ah, tua khit ciang ka nu Bawm Khaite, Neng Thawng tanu hi in ah, ka nute Pasian thu lamah, Pasian thu sang masa pen khua sungah dangka 50 bang kiliausak ngei. Ka pute pianthak ciang amau siahkai in vaihawm zong na siam in Topa'n thupha pia in ah, a sanggamnu tagah a om laitakin ka pa le U Do Kham pa, U Lam Za Gin pen na khangkhawm in, a zi neih thei ding ciangin ah a hoih mahmah khat, hiah Sia Kham No ni Tuimui pan ei zong ei na dan a Cing Za Dim va puisak uh in ah, a tate pasal guk lakah a ngana pen ka papi Gin Za Cin, Cin Do Kham hong phuaksak a, kei a dingin ka upi bangin ah, ka vaihawmna kha lama makaipi ka mentor le hi, hong it mahmah, ken zong ka it le ka suan mahmah khat, a mel zong hoih ka sak, en, bangci ding hia, ka lungdam mahmah, ka angtan mahmah na khat hi in, Topa'n hong hehpih a, kei lam panin ah zong Master of Ministry Bangalore ka sinna, Master of Divinity ka sinna, ama hi a zi le a tate hong sponsor na tungtawnin ah Master degree nih ngah thei in ah, kei zong farmer boys khat, mi up lo, mawh loh dingpi khat pen Pasian hong hehpihna tawh leivui lak le ninphual lak mah pan Topa hong topkhiat khat hi nga, Pasian hehpihna tawh hih teng Oral Roberts University a dimin ka sin theih nading 97 kumin aman, Peniel Burma Mission ama hi ministry masa tawh hong vaihawmsak in ah, tua tawh America a pai thei hi. Tuni dong ka om theihna ka tupa pa, ka U Do Kham in i itna le deihsakna tawh a pute sung panin ah a huh theih ding, ka papi tate, ka paneu tate lah laisim om vat lo ahih ciangin ah kei tungah hamphatna ka thaman zong ahi lo, Topa hehpihna in vai hong hawm in ah hih ciang ka pai thei a, tua khit ciangin ah ka nu tu dah nitang pai zo kei na, Vungno kei om na. Ka nau Vungno hua nung lamah om in ah, Niang Ngai Vung ka nau. Tua khit ciang ka nu Ning Za Cing, tuni in ah ka U Thang Ngai tawh om in ah, U Ngai Thang tate, Mungtawngte nu pen ka papi tang hi leuleu a, company khat leuleu, Tuangpu koi om na, Tuangpu le Biaktung nu zong pen ka U Zen Cing ka papi ta mah hi leuleu in ah. Naute a ding, ka tute a dingin ah a pa uh hi a, kei a dingin ah zong ka u mah ahih man tuni in ah, pumpi lam panin ah hih U Kham in hong nusiatna pen, ken zong lamdang ka sa a, ka pa hong nusiat lai-in ah aman zong thu ngetsak in ah, Melrose Park a om lai-in ah thu ngetsak, California ka pa'n cancer hong nusiat lai-in ah thu ngetsak leh ka lungsim a dam khinsa khat pen khitui kai ziahziah in ah, phone card zongin grocery store ah inn lam sam in ah hong hehnem in, ka pu tu in ah ki-it mahmah tuak in, amah zong hong lunghimawh in ah ka lawhcin nading mah a theih tawp suah in ah, thu hong ngetsak, hong hanthawn in ah, itna tak tawh hong it ahih man ken zong tai ngam, aman zong tai hilh ngam in ah, zan lamin Mangsiante in ah ka ankuang um khop uh nung, tu last second Friday in ah ankuang nunung pen a ki-um khawm hi a, nakpi takin ka lungdam, ka lungdamna penpen khat ah tuni in kei ka laisimna lametna a bei laitakin Topan ka tupa pa zangin hi America University ka kah theih nading Topan hong gelsakna a tangtunna hi a. Tua khit ciangin ah ka naunu Zen Ngaih Lun le a pasal Thang Suan Mang Siang Ngendal tate Maryland a om uh in ah, tunin Mary le Mang Siang in a pa vante a lak uh ciang ka nau in puan laisan khat tawh na tuamsak in, tuni tak kithuahpih uh zing ciangin nasem lo ding, lawmpa tawh airport na kha thei ding. Tuni bang ken la thei hak ka hih ciang nasem lo a, a va zuihsuak lo pen a dah lua, bang dinga hun hang gen lo na hiam ci. In amau zong U Do Khamte innkuan tawh ki-it in ka nau zong pen entertainment khong siam in ah mi za it, amah zong thupha na ngah in ah, Topa nong hehpih in. Tuni ka nu le ka naute Tuangpu, Thang Za Tuang, koi amna Tuangpu, ka U Kham tapa pa hi in ah, amau nunglam ah Huakiu lam om in ah, ka nu tawh, Tuangpu tawh, ka nau Vung No tawh hih Tulsa hong tun sese na pen ka tupa pa uh hong it mahmah, ka suan mahmah, ko zong pa tang mah ka zat uh, u tang mah ka zat uh, kha lam ah makai la hi in. Kei la om, amah la om ahih ciang tua hang ahi teng tung. Maryland tung leu pen a huhna zong tamzaw, ka nau neu pen tawh om khawm ding, tua kidam suan thei si in ah. Ama hang mah in ko zong hih teng kong tung a, nakpi takin ka lungdam hi. Tuni pen khanmual lamah pen kei zong hun zong ngen ngam kei ning. Kei le ka innkuanpih, ka papite innkuan, Lalpu na om hia, hia, Thang Lun Lal. In ka paneu tate khat zong hi om in, amah zing ciang nasem lai ding, a zite tate tawh buai in ah. Ka paneu tate Lalpu Thang Lun Lalte innkuan tawh, ka U Thang Ngaih hi a, ka papi tate om in ah. Tuangpute unau, ko a ding ka tu, Tuangpute, Mungtawngte a nu bang a zenzen in ngaih lohna khat bang nei kha zenzen bang hi leh piang ngei lo ding thu bel ngai mahmah in ah. Kei kiang tung ding hi maw kei ve. A ciah nading maw, a nai pian ko lam pan hi. U Kham in zong tua, tu lam ciah a buai kawmkal ah, pianna lampute hi, a pa nute, a pite, ka pu sanggam nu lian, tagah kitawhsuah. I President pa Barack Obama zong a pianna pa pen sibaih, Bill Clinton zong a pa sibaih, tagah kitawhsuah, leader minthang, tagah kitawhsuah pen, bangci dia thupi mahmah ci khangtui luiten zong ciamtehna na nei hi in ah. Tua sung panin ah a pu minphuah, ka papi minphuah pen Pasian sathau nilh pen tawh hong kituak kha, a dang teng zong Topa in hong it hi. Kei zong ka unau sung uh panin ah laisang sim pen le Topa sathau nilhna a ngah kha, ka thaman ahi lo maw, ka hoih man zong hi lo, ka sian man zong hi lo, Topa hehpihna hi in ah. Tua teng hangin kei le ka innkuanpihte hi a, ka nu tawh ka omkhawm theihna. Tunin ka nu a teek penpen in ah, ka tupa pa uh ka U Do Kham vui thei ding, a luangtuam thei ding a om pen nakpi takin angtang ung. Ka papi, ka pa hong nusia khinsa, ka paneu, a pianna pute lam sik le tang in ah, tuni-in Topa mai le note mai-ah hih ka tupa pa uh Topa in sathau hong nilhsak, America gam mi hihna ngah in, ama hehpihna tawh ka naupan lai hong gen ka lungsim a tam den khat, Billy Graham farmer boy khat Pasian in thugen dia leitung bup a zat leh kei zong zang thei ding hi, I'm going to preach to all nations in a tangtun phial hi. Tua ciang lungdamna tawpna ah, lungdamna tawpna ah Jesu kammal ka et ciangin ah, he who saw doing when his master comes. Blessed is he who saw doing when his master comes, a cih pen. A thugen genna dingten ngakngak, aman U Kham in la dawng thei nawn ta lo. In U Cin Note zong, Sia Cin Note zong pen lunghimawh pipi a kikhawm. Ka naute ka sap ciang na thei kha uh hia, kikhawm lai den ciang sa uh. Hi lo, gen pak un. U Kham a thugenna ding tung lo thu khat om hi, no thei kha lo maw cin. Tua hi leh a thugenna dingte na sa maw ci. Ka makpa uh a thugen ni ding hi sawnsawn sawn, makpa paikhia pusuak a kiho leh lawmte khat in, Sia Cin No phone number om hi ci, amau zong kikhawm laipi mah. Kikan kik in manlang taka thu kipuak in ah, Onsian Mungte pawl pen amau federal employee ahih cianga hun la ngah thu la thei uh in ah, tulai lay off na hang khat ci mai ni, pau thei le thu thei a kumpi nasemte pawlkhat in Maryland police te va kan in ah, Motel 6 ah bangmah hih thei om lo, va mu himhim nuam uh hi cia, va mu, amau hih thei ciang cih dan. Manlang ta thu kiza thei in ah, tuni in Pasian hih teng ei program hi lo, ama program ahih manin ah, tua gen in ah, Pasian in upna lamah kalsuan nading khaici tampi hong tuh in, tuni in ka tupa pa hang in a ko innkuan in thupha ka ngah uh a, a bei ngei lo ding hi in. 96 kum, 7 kum in ah hih teng ka pai ma in ah, ama kum ma la Topa in hong vision piak, American University ah ka kah ding pen, academic award ka ngah ciang 1992 in ah ka sang laisim tawp nading hi in, kei high school zawh zo lo. Kum 10 sung tan ngah khit ciang lo kho vingveng a om in ah, Pasian in hong toptoh khat hi in ah. Outstanding award ka ngah ciang pen Topa in hong hehpih in, Aw, America University kah ding cih pen ka lungsim sungah khamuanna khat om, bangci ding cih zong thei lo. December ni 5 ni ka pian ni zong Nipi ni a piang. Ina ka sih ciang zong Jesu thawhkik ni amah thokik nuam, amah zong Jesu thawhkik ni a hong nusia hi ina, kei tel bel i ken leitung ka hun nunung ni pen. Tua ni a ka lungsim a om hi ina, a tangtunna kum 97 kum, kum 5 cinna 97 September ni 7 in Melrose Park a U Khamte innkuan sungah O'Hare Airport panin Israel tawlin ka tung a, tua ma ina verse khat, Lai Siangtho verse khat hong sim ding hing tunin. Mangmuhna lian 3 a neu 8na hong laikhak. U Kham in lai hong khak cianga laidal khat seh thum sua seh nih khua kim mahmah hi ve, siam ka sak mahmah khat. Kim taka hong gelh ina, sum pen a nem theithei dingin na zang in cih khawng, hoihtak kigin ding thu hong gen, hong gen ina. Ka ordination lakna pen pawlpi khat in sang pha lo, South Korea khawng a tung manggawp, America tung, ka min pen mun tampi a tung zihziah ina, kei bel mun tam tung zo nai khol lo in. Tua hun laitakin America, Korea visit visa tawh pai ding, sang kah ding ina, MTh zo dingin American University kah ding, inn lam ciah ding ina, kei bangbang a zawng zaw a ci theite zong kaikhawm ding ina, thupi tak sem dingin elementary school pan pawlpi phuh tawh na sem ding cih sawmin, ka pu tua vaihawm man zong deihsak ina, vai tampi ka buai laitak hih lai kha kei ve. Mangmuhna lian 3, Revelation chapter 3 and verse 8. Hih pen U Kham in hong khak ka theih tawntung ka mangngilh thei ngei lo le ka kep den ding hi. And to the angel, 7 pan sim, to the angels of the church in Philadelphia, write, the word of the Holy One, the true One, who has the key of David, who opens, hi a viang khak pen, who opens and no one will shut, who shuts and no one will open. Hih laidal hong khak ina, na lai zawh na teng hong khak lecin, hih deih ing. Korea pen visit visa khawng tawh na pai ding hong deihsak keng. Aman kum 2 degree ding hong pattah sa in, ama theih lo a ci ding hi, ama hi hong huh khak lo, ka pai khak ding pen ka tupa pa ut lo mawk hi ve. Thu na mu, hong pattah nuam, hong it, hong deihsak, amah zong a hih theih tawp suah hong huh nuam. In tua hih lai hong khak ina, ka nasepna, Kumpi David in sathau nilhna ngah napi ina kum tampi zawh cianga kumpi sem phan hi. Kei zong ka training tampi ama zong a mi hih lai hong khak ina, ka mangngilh ngei lo ding ahi ve. I am going to remember forever. U Kham send me this verse that Jesus has the key of David. Verse, chapter 1, verse 18, when we read that, "Fear not, I am the first and the last. I am Aleph and Tav in the Hebrew Bible, the signature of God, untranslated. And the living one, I died, and behold, I am alive forevermore. And this is my point. I have the keys of death and Hades." Satan tawhkalh khin ta. Ina, Jesu si a thawhkik ciang ina, Satan in hong hencipna Eden huan pai tansa teng aman aana tawh hong laksak kik ina, Topa Jesu ina, "Resist the devil, he will flee from you," a ci maw. "Draw near to God, he will draw near to you." You get the power, I got the power. Because Jesus is in you and in me, whosoever believe. In tua ahih manin ah tuni in ah hih U Kham hong laikhak pen Topa in na mang honsak hi ni, kei zong honsak hi ni. Hih pen, this is the last enemy. He conquered the last enemy. He finished the race faithfully and wonderfully. In tua ahih manin nakpi tak ka lungdam hi tuni in, ute naute Pasian mai le note mai hih teng hong gen ing. Topa in thupha hong pia hen la, gen nop teng gen theih ci zong hi kei in ah, Topa in na sem a, ko pu tu leltak Pasian itna ka ngah uh pen nakpi tak a hangtang ing. Tua khit ciangin ah a lungsim tangzai mahmah a, AG pua banah Presbyterian, Baptist, a vom a kangte la na siamin kei zong the hope of all nation. Jesus is my Lord and we are his handicap. I mean, his handmade, custom made. Amate ahih manin tuni in ah, ei mite, all the white, all the black, every colors, you bear the signature of God. I bear the signature of God. Therefore, let us continue the vision of God to preach to all nations. Jesus called us to be light of the world, not the light of the pulpit, light of the world, wherever we go. And you and I are the next. I don't know when I'm going to lay my body, but it is not my problem. God's assignment. Let us faithfully run the race which is set before us. God bless you. I love you all. Ute naute nana cimtak kei un la, den ciangin ah Susute Mangsiante hong vak an nek theih om ahih manin ah tua nong neksak ding uh tua hong thum nuam lai ing. I hunte a man ta ding hi hang. I hun i man nadingin ah Sun sanga phazaw gam nuam om a cih sa ding hi hang. I din sa in sa in a tawpna a gen nuam veuveu lai om e le. Oh, I just come out and internet pan a hong ente zong nakpi tak lungdam hi ci zong pulak nuam i ngei. Mun tuamtuam pan a hong paite. We'll open one more time. Thank you. Okay, do you wanna? Yeah. Thank you. Hello. Thank you for having the service for my brother, Shindo Kham. Do Kham ka sanggampa tawh hun i neih khawm man nakpi tak lungdam ing. And my name is Mike Ralston, and I go to New Spring Family Church, which is where the funeral service will be held later this week. Oh, amah pen, amah pawlpi a maw, tua New Spring Assembly of God Church, tua takah kei. So we welcome you all later on this week for when the funeral service is, and I hope to see you there. Sivuina dih ciangin ah, no teng pai ding na man tu-in ah hong nusiat masa ing. Of course, it was a shock to me and my family when we heard about Shindo's passing. Ka nuntakna, ka zi tawh ka innkuan ka nuntakna hong sukha mahmah hi. My first reaction was to Sira and the children, of course. Ka ngaihsut masak pen uh Sira le tate gel. Because, le tate gel mak pin phawk masa ung. Because every Sunday that we're together in church, somehow we come together after the service and talk about our children. Nipi nisim kikhawm in ah, kikhop khit ciangin tate a ding, mailam ding nakpi tak kikum zel hi ung. My son is 1 year older than Mary, and my daughter is 1 year younger than Mary, I think. Ka tapa pen Joshua sangin ah kum 1 upa zaw. Ama tanu pen Mary sang kum 1 naupang zaw. Hi in ah kigual mahmah uh hi. But I've been able to observe both Joshua and Mary throughout the years that I've known them, which is now about 8 years. Amau tawh ka kitheih pen kum 8 bang pha khin ta hi. And even though their father is not always there on Sunday mornings because of his service to the Lord, those children are growing up as godly men and women of God. A pa uh pen nipi nisimin a mun dangah thugen pai den a, amau tawh kikhawmkhawm lo napi in Pasian in amaute makaih lam nakpi takin ka mu hi. My daughter returned from university this last Sunday and spent time with Mary, and it was a good time together as sisters in the Lord. Ka tanu zong a sangkahna pan ciangin ah Mary tawh hun nuam tak zang khawm uh hi. I had to call my daughter last night and tell her what happened. Zan nitakin ah ka tanu ka sap loh phamawh in ah thupiang teng ka gen loh phamawh hi. And of course, the response is we cried together. Ka nih un ah ka kap khawm uh hi. But my daughter had just returned from a Bible study at her sorority at Oklahoma State, and the Lord had prepared her for last night. Ka tanu pen Lai Siangtho sin in ah, Oklahoma City pan hong ciah lian hi a, ama thusin teng mah in ah amah hehnem zo hi. They had a Bible study and the topic was on death. Lai Siangtho kammal a sinna uh ah sihna thulu, sihna sin khat ci ciat uh hi. So the Lord prepared my daughter in order to reach out to her friend Mary at her time of need. Pasian in ah theikholsak in ah Mary tawh a kithuahna a gen ding Pasian in na sinkholsak hi. My son is in Germany at this time, and of course it was too late to discuss with him what had happened with the passing of Mary and Joshua's father. Ka tapa pen Germany a om in ah, Mary le Joshua te pa hong nusiatna pen kigen thei nai lo hi. But my son called me early this morning and he said, "Daddy, did you hear what happened?" Zingsang in ah ka tapa in sam in ah, "Pa, bang na za hiam?" ci. And his first response was, "Please send my love and send my prayers to both Joshua and to Mary. He loves them very much." Mary le Joshua te kiangah hong na gensak ta peuh in ci-in ah itna tak tawh hong gen hi. It says in Jeremiah, Jeremiah sungah. Chapter 1, it says, "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations." Na nu sunga na om ma-in ah ken kong bawl khin a, nang pen ka nasem dingin kong teel khin zo hi. We believe that Shendu Kam was a pastor, an apostle to the nations. Cin Kham pen pastor, Pasian nasem tuucing la hi in ah, Pasian nasem a paikhia in Pasian a dia kipiakhia mahmah ahi lam. But what was Jeremiah's response when he heard God speak to him this way, that he was going to be sent to the nations? Pasian in a sap laitakin amah pen mun khempeuh, leitung khempeuh a ding a kipiakhia dingin ah a ngaihsun kha ding hiam? He said this, "Holy God, I do not know how to speak, for I am too young." Ka gen ding bangmah thei keng, nangmah in hong zang zaw in. For I am too young. Kei naupang lua ing, nangmah in hong zang in. He didn't know how to speak because he was too young. Kam gen thei lo hi, bang hiam cih leh amah naupang lua lai hi. Shendu Kam, $60 coming from Burma. $60 in his pocket, coming from Burma as a young man. Kawlgam pan hong pai in ah dollar 60 bek a nei pa hi. Not speaking the English language to fluency. Mangpau siam ding a hong pai zen lo hi. How many of you young people have a cell phone? Cell phone bangzah na nei hiam? Hold it up. You know, this cell phone is worth more than $60, isn't it? Hih cell phone te pen 60 sang manpha zaw tham hi. You may be saying to yourself, "God, I'm not like Shendu Kam. I cannot speak like him. I cannot be sent out like him." Topa, Do Kham bangin pau thei kei ning, amah bangin kizang thei kei ning ci kha ding hi teh. But I'm telling you today that God is sending you. Ahi zong tuni-in Topa in nang sawl hi. And he's given you more than $60 to go out. Pasian in dollar 60 sang tamzaw hong pia hi. I truly believe that Shendu Kam will be replicated, multiplied in this earth. Amen. Ka lungsim tawh um takpi ing, Do Kham bangin ah amah bang mi a om dingin ah mailam ah hong piang ding hi cih pen ka um takpi. He may have two natural children with Joshua and Mary, but he has thousands of spiritual children. Joshua le Mary ta nih bek nei kha ding hi, leitung taksa in ah. Ahi zong kha thu ah a tul a tul a thenin nei hi. And I just want to encourage you, be one of his children. Tuni-in ah a tate khat bang dingin ah nang kong hanthawn hi. I would speak many hours with Shendu Kam when he came back and spent time in Tulsa. Hong pai kik ciangin ah Do Kham tawh limtakin hun tampi tak zang khawm, thu gen khawm ding hi. And it was interesting to see that God is working throughout Far East Asia. Pasian in ah Asia gam bek hi lo mun tuamtuam ah zong puakna teci pang den hi. There are governments that are falling. Kumpi gam a kicim zong om hi. And there's other religions that are rising up. Mun dang khatpeuh ah khatpeuh khangto mawk in ah. Has God given you $60? Tua munte thugen kawikawi pai in ah tuni-in nang 60 sang a What are you gonna do with your $60? Dollar 60 tawh bang na sem ding hiam? Be sent out because God has prepared you. Pasian in nang hong sek khin hi, paikhia la thu gen in. The Lord said, when Jeremiah didn't believe it, he said, "Do not say, 'I am too young.' You must go to everyone I send you to say whatever I command you to say." Jeremiah kiangah, "Naupang ci ken, kong sawlna peuh pai in," ci-in ah Lai Siangtho mu hi hang. God will strengthen you, God will empower you, and God will give you the words. Pasian tha hong pia ding a, Pasian thahatna hong pia ding a, vangliatna hong pia ding a, Pasian note tawh om khawm ding hi. God bless you, and my love from my family to the Kam family. I love you very, very much. Although my heart hurts, I know that God is in control, and I cherish the moments that I've had with your husband and your father. Thank you very much. Thank you. Lungdam mahmah hi. Thank you. Lungdam hi hang. Thank you so much for sharing. I hun zong cing in ah, zing ciang a vaikuan in zong om tham bek tham lo in ah, i nek le dawn in zong ngak dimdem ta ahih manin i hunte mansak nuam hang. Tua manin ah, dena ci mah bangin, in the sweet by and by, nung ciang na nopna ci in din sansan ah, Sia Pau Khai hehpihna tawh pai in ah man thungetna hong neihsak ding hi a, i hun bei in ah, i hunte khak in ah, nek le dawn a ding zong thungetna hong neihsak ding hi. Dingto ni. Sun sang a pha zaw gam nuam om a, i upna in kikal mu thei hi. In kikal mu thei hi. Ei a ding tua gam pha vantung a, ka ding tua gun gal gam pha. I Pa in upna hong bawlkholhsak hi. I Pa in upna hong bawlkholhsak hi. Nung ciangin a nopna. Nung ciangin a nopna. Tua gam pha i kimu ding hi. Tua gam pha i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna. Tua gam pha i kimu ding hi. Eite in tua gun gal gam pha. Tua gun gal gam pha. Thupha ngah mite la ngaihsa in. Thupha ngah mite la ngaihsa in. Dah ngei nawn lo ding i lungsungah. Dah ngei nawn lo ding i lungsungah. Khuisa ngei nawn lo ding tawldam khin. Khuisa ngei nawn lo ding tawldam khin. Nung ciangin a nopna. Nung ciangin a nopna. Tua gam pha i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna. Tua gam pha i kimu ding hi. Hong piaksa vanglian hong it napi. Piaksa vanglian hong it napi. Hong siangsak thupha pahtawina la. Hong siangsak thupha pahtawina la. Tawlnga lo phatna i sa ding hi. Tawlnga lo phatna la i sa ding hi. Hong it vantung Pa Pasian mai-ah. Hong it vantung Pa Pasian mai-ah. Nung ciangin a nopna. Tua gam pha i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna. Tua gam pha i kimu ding hi. Topa Pasian, nangma theih loin thupiang leitungah om lo hi. Nangma phal loin zong thupiang bangmah om lo hi. Nangmah tawh kizomte, nangmah a itte a dingin a siazaw dingin a piang khat zong om lo hi. Leitungah a suah ni-a a si tampi om taleh, Doctor Kham kum 54 ciang a hu nong kop manin ka nuam uh hi. Doctor Kham in tuni-in kum 54 ciang nungta in a hu sang khinin a bawl Topa kiangah hong ciahsan khin. Leitung a dingin a si hi taleh, Doctor Kham a nei Pasian nang si lo na hih manin ka khamuang uh hi. Topa, tuni-in ama mun, ama mual, a khutma a khemah a awng khempeuh ah, Jesu aw, nang pa dinmun hong la inla, na vangliatna tawh na tate hong khamuan ta in. Pa Pasian, tuni-in a luang lei-ah sawt loin phum ding hi ung. Ahi zongin a thupha, a itna, a veina, a lainatna, nang a dingin a kipumpiaknate lei sungah phum ngei lo ding ka hih manun, Doctor Kham tungah a thupha na koihsak, itna na koihsak khempeuh, amah tawh a kisai zi le ta le minam gamte tungah thupha in hong kaisak ta in. Mailam ciangin ama nuntakna tungtawnin Zomite kipan leitung bupin nangma itna, nangma nopna ka telna uh, na tapa i luang in lungdamna gospel thu a tangko nasepna phual, nasepna van hong hisak ta in. Tuni lasakna, thungetna, thugenna, vai khempeuh hih ciang lungkimhuai takin nong zawhpih manin ka nuam uh a, hun om lai khempeuhte sungah vai om lai khempeuhte zong lungkimhuai takin zawhpih inla, den ciang itna tawh kipia ante zong ni ding hi ung. Ka cidamna, ka lungdamna, ka khadamna, ka tawldamna hong hisak inla, hong pia innkuan, mimal, bangkua dingin na hoihna a muhna uh hi dingin, hih ciang kem Topa nangmah tawh lungdamna thu ko-in, Jesu nangma min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. A van teng patuang in nang a ping ci ngen maw? Tua. A khat a amau a le. Ken biak.